Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фызох. Ӏэнэ хъурей нэтыным иджыри зэ фыкъыдогъэблагъэ мы зэхуэс етӏуанэм ди хьэщӏэ лъапӏэхэм я гъусэу мы пшыхьыр едогъэкӏуэкӏ. Нтӏэ, ди темэм теухуар адыгэбзэ егъэджэным и бгъэдыхьэкӏэ методикэщӏэр. Абым дытепсэлъыхьу щӏэддзат щэбэт кӏуам. Сурэтыр тэмэму къикӏым сыту пӏэрэ? Мис апхуэдэу. Нтӏэ, нэтыну едгъэкӏуэкӏар абы темэм теухуауэ щытат. Зэхуэсым ди темэм дытепсэлъыхьу, ауэ икӏэм деж нэдгъэсаӏыми, мы етӏуанэ пшыхьым, етӏуанэ зэхуэсым ди хьэщӏэ лъапӏэхэр къыдогъэблагъэ. Иджыпсту ди гъусэщ Бэкыр Зэуал, Иуанхэ Зэуал, Къайсэри къалэ щыпсэу, Эрджиес университетым адыгэбзэрэ адыгэ литературэм и къудамэм и лэжьакӏуэщ, профессор пщащэ фӏыуэ. Адэкӏи Дюздже къалэм щыщ Хьэкӏэмыз Мир, ари профессор, Дюздже университетым адыгэ къудамэм, адыгэ литературэм и къудамэм и лэжьакӏуэщ. Пщащэ фӏыуэ. Итӏанэ Хьэмид, доктор Хьэмид, Нэзэрхэ Хьэмид, адыгэ егъэджакӏуэ, Къайсэри къалэм щыщ, пщащэ фӏыуэ. Уэр нэхъ упсэу. Итӏанэ ди шыпхъу лъапӏэр Кфар-Камэ щыпсэу адыгэ егъэджакӏуэ Бытӏуащ Санэ. Фи пщащэ фӏыуэ псоми къеблагъэ нэтыным. Нтӏэ, адрей зэхуэсым деж дызэпсэлъар. Нтӏэ, нэхъ къысхуауэ иджыри зы хьэщӏэ диӏэщ, ауэ иджыпсту ди гъусэӏым. Хьэмжэмэ ари ди гъусэнущ иужькӏэ. Езауэ Мадинэ. Жыуауэ жысӏащ. Езауэ адрей щэбэтым жагъуэ апхуэдэу сыщыуэ жысӏауэ щытат. Нтӏэ, мы зэхуэсым дызэтепсэлъыхьа темэм терминологиер, методологиер, итӏанэ экзамен и методологиер абым дытепсэлъыхьауэ щытащ. Нтӏэ, мы пшыхьым щӏэддзэтэмэ, хуит къызэфтмэ, япэрей упщӏэр естынт. Хамэбзэхэм деплъу дыщытмэ, я методологиер щӏэ къащтар, абыхэм ящыщ щӏэупсым и методологиеращ. Абым егъэджэным егъэджакӏуэхэр классым зэкӏэ а бзэмкӏэ ирагъаджэ студентхэм. Нэхъыбэу зэуӏу ящӏ а бзэмкӏэ псалъэмакъым. Нтӏанэ грамматикэ ят, ауэ я нэхъыбэр псалъэмакъращ. Яни адыгэбзэ зэрагъаджэ хуэдэу псэлъэкӏэрэ тхэкӏэ апхуэдэу нэхъ гугъу, яни гу ялъытэу щытщ. Нтӏэ, адыгэбзэр а методологиер я методикэ къагъэсэбэпыфыну пӏэрэ апхуэдэу? Ар цӏыхумэ, хэтым нэхъ екӏуну пӏэрэ? Сабийхэра хьэмэрэ балигъхэра? Профессор Иуан Зэуал, уи дежкӏэ щӏэддзэнт, къыджепӏэтмэ ди гуапэу. Тэмэм, упсэу. Мыбы зы пщыхьэщхьи жытӏащ ар егъэджэныгъэм и методикэм уеплъмэ, хамэбзэр щаджкӏэ. Зы методикэ, бзэр цӏыхур щиджкӏэ нэгъуэщӏ методикэ. Абы пэмыщӏу методикэхэр зэщхьэщыхужауэ щытщ. Цӏыху едгъаджэм и ныбжьми елъытыжауэ. Нэхъ сабийхэм мис Сэнэ нэхъ ещӏэ цӏыкӏухэм я ныбжьым елъытакӏэ. Абы методикэ и псалъэм папщӏэ сабийхэр нэхъыбэу зэрыхэпшэр джэгу, джэгу формэ щӏауэ, джэгум хэпшауэ, хэпщауэ. Мис апхуэдэурэ апхуэдэу щытщ. Нэхъ балигъ къыдэкӏуэтей пэтми, егъэджакӏуэм жиӏэр нэхъыбэу. Ауэ иджысту сыт хуэдэ егъэджэныгъэм деи нэхъыщхьэу къащтэр, нэхъ методикэ нэхъыщхьэу къащтэр а еджакӏуэм езым щӏэныгъэр къилъэщыжу, щӏэныгъэр къихутэжу. Апхуэдэу зэрыщытыр. Абы къикӏыр егъэджакӏуэм еджакӏуэр ирегъэувэ апхуэдэ щытыкӏэ, езым езы еджакӏуэм къихутэн хуейуэ. Псалъэм папщӏэ, зы проблем жытӏэн, проблем гуэри яжреӏэри, фэ цӏыкӏухэ, дауэ мис мыпхуэдэр зэхэфхунт? Дауэ фегупсысрэ, мис мыпхуэдэ ӏуэхур дауэ зэхэгъэкӏа хъуну жиӏэу я пащхьэм упщӏэ ирегъэувэу, езы еджакӏуэхэр зэдэуэжу, зэгупсысыжу, мис апхуэдэурэ ар зы методикэу щыӏэщ. Ахэри зытегъэпсыхьар ныбжьым елъытакӏэрэ мис мы класс жыхуэтӏэхэми тегъэпсыхьауэ къокӏуэ. Дауикӏ, адыгэбзэм дей иджысту куэд итщ, хамэбзэхэм елъытауи, псалъэм папщӏэ, мис мы Инстаграм, мыдрей Фейсбукми, нэгъуэщӏми рекламэ къохьэхэр. Махуэм дакъикъэ пщыкӏутху нэхъ уемылэжьу инджылызыбзэ зэбгъэцӏыхунщ. Махуэм дакъикъипщӏ нэхъ уемылэжьу тыркубзэ зэбгъэцӏыхунщ, жаӏэу мис апхуэдэу ящӏ. Дауикӏ, ар узрашэлӏэнура, удрагъэхьэхынура щӏыжаӏэр, зикӏ махуэм дакъикъитӏ, дакъикъэ пщыкӏутху нэхъ тумыгъэкӏуадэу зы бзи, сыт хуэдэбзи пхузэгъэщӏэнукъым. Абы щхьэкӏэ псалъэм папщӏэ, адыгэбзэм и ӏуэхур къэтщтэнщи, хасэхэм дей зэрыщрагъаджэмрэ окулым еджапӏэхэм, ищхьэ еджапӏэ, университетхэм зэрыщрагъаджэмрэ дауикӏ зэхуэдэнукъым. Сыту жыпӏэмэ, бзэр хасэм дей я къалэныр щрагъаджэкӏэ. Сабийхэри, балигъхэри адыгэбзэм къыбгъэдэшэн, адыгэбзэм дегъэхьэхын, адыгэбзэм ирипсэлъэфу, иритхэфу егъэсэнщ. Ауэ университет щыхъукӏэ, итӏанэ ОКУ щыхъукӏэ нэхъ академисиеным нэхъ тету егъэджын хуейуэ, абы тегъэщӏыхьауэ методикэхэри, методикэ бухуэн хуей. Нарт жыхуиӏа щӏыуэпс методологие жыхуиӏэм къикӏыр нэхъ аращ, цӏыхум я зыхэпсэухь щӏыуэпсым тегъэпсыхьауэ, абы къыхэтэджыкӏыу зыгуэру егъэцӏыхуныр. Псалъэм папщӏэ, ар зыхуэсхьыр нэхъ сабийхэращ. Мис а я джэгукӏэм, нэгъуэщӏым. Мыдкӏэ еджакӏуэ къыдэкӏуэтея иужькӏэ и ныбжьым абы щӏэныгъэ гуэрхэри егъуэт, абы щӏэныгъэ къызэралъэщын ӏэмал гуэрхэми хуегъэса гуэру щытщи, мис абыхэм тегъэщӏауэ щытын хуейуэ щыт егъэджэныгъэри аращ тегъэщӏауэ щытын хуейр. Еджакӏуэм езым щӏэныгъэ гуэри иӏэж, итӏанэ мыбы зы пщыхьэщхьэ ипэкӏи дрипсэлъа, симыгугъэжмэ. Сыт хуэдэ еджэныгъэри ӏыхьитӏу зэхэлъщ. И зы ныкъуэр егъэджакӏуэм гъуэгу зытригъэувэр, егъэджакӏуэм зыхуиунэтӏыр аращ. Адрей ныкъуэр езым, езы еджакӏуэм къилъэщыжын хуейуэ щытщ. Мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэращ, сыт хуэдэ адыгэбзэм и бгъэдыхьэкӏэ хъунура. Езыр еджакӏуэр емылэжьу. Псалъэм папщӏэ, мыбдежым унэ лэжьыгъэ тыныр щыхабзэу си гугъэкъым Тыркум дей. Уеблэмэ ди студентхэм, ди öğrenciхэм унэм мис мыбы фытелэжьыхьи, дерс къакӏуэм мыбы дрипсэлъэжын жыпӏэкӏэ яфӏэфӏкъым. Сыту жыпӏэмэ, есахэкъым сызэреплъымкӏэ а окулым щеджэхэми сытми. Ауэ Езыр-езыру зыгуэрэ пэж, псори апхуэдэкъым, апхуэдэу жысӏэкъым, ауэ а нэхъ еджэну, зэбгъэцӏыхуну пылъхэр псори, ахэр езыхэр зэрылэжьэну пылъщ, езым псалъэм папщӏэ ди деж студент зытӏущ диӏэщи, ахэр махуэ я дей нобэ дерсым щыжытӏам я дей зэрытелэжьыхьыжар пцӏыхуу, иужьрей дерсым къыщыкӏуэкӏэ упщӏэ къыуатхэмкӏэ къыбощӏэ езыхэр зэрытелэжьыхьыжар. Мис апхуэдэ зэгурыӏуэныгъэ, мис апхуэдэ ерыщыгъэ, аращ сэ методикэу нэхъ къэслъытэр. Упсэу. Аращ абыкӏэ жытӏэнур. Нтӏэ, Атмырзэ Мирэ, декӏэ дыкӏуэнт абы упщӏэ дыдэм уи гупсысэм къыджепӏэтын. Тхьэуегъэпсэу. Сэ тӏэкӏужьые ыбгъукӏэ сыкъеплъынэу сыфай. Тэ адыгабзэм фэгъэхьыгъэу тытегущыӏэмэ, гумэкӏыгъошхоу тиӏэр адыгабзэр зэрыкӏодырэр ары. Адыгабзэр къызэрэдгъэнэжьын тлъэкӏыщтыр ары. Ну, бзэхэм якъэухъумэн зэкӏэри егъэгумэкӏых тэ тизакъоп. Тэ тизакъоу тигъэгумэкӏырэп, егъэгумэкӏых нэпэмыкӏ лъэпкъхэу, лъэпкъ цӏыкӏухэу, лъэпкъ макӏэхэу, лъэпкъыбэм ахэсхэу зыбзэ зышӏокӏодхэрэр. Ахэмэ я раӏуалӏэрэм тӏэкӏу сахэплъыхьагъ. Кӏо глобализациер аӏо, миграциехэр аӏо, шъыпкъэ ахэр зэкӏэ. Ыкӏи апэ дэдэ бзэр зышӏокӏодэу итхэр бзэ макӏэхэр зыфаӏорэр ары, лъэпкъ макӏэу бзэ макӏэ хъугъэхэр ары ыкӏи къэралыгъо зимыӏэхэр ары аӏошъы афэдэу къатхы. Ыкӏи бзэм икӏодын гъогуитӏукӏэ къежьэ еӏо. Апэрэ гъогур ичӏыгу нэпэмыкӏ лъэпкъыр къиӏыстхьи, бзэ лъэпкъэу къиӏыстхьагъэм бзэ къытекӏуагъ. Ятӏонэрэер миграцие хъуи, ежьыр нэпэмыкӏы чӏыгу кӏуи, нэпэмыкӏ лъэпкъым ыбзэ хэкӏухьан фае хъугъэ. Джы тэ адыгэхэм тызэгупшысэжьмэ, а гъогуитӏури тэ къытщышӏыгъэу мэхъу. Миграциери ары, етӏани нэпэмыкӏ лъэпкъэу къэкӏуагъэу, лъэпкъышхоу тызхэсы хъугъэри ары. Арышъыры апэрэ упчӏэу методикэм ыпэкӏэрэ сэ сызгъэгумэкӏырэр а бзэу кӏодырэр таущтэу къэтыубытын тлъэкӏыщта? Адыгэхэм анахь къиныжьэу къиныжьэу къафэхъурэр хэгъэгу пчъагъэмэ арытэкъуагъ хъугъэ. Зы хэгъэгоп, хэгъэгуитӏоп, хэгъэгуищэп, шъошӏэ зэкӏэми. А хэгъэгу пчъагъэмэ арысы адыгэхэм сыд ашӏэн фая мы бзэр тӏакӏэмыкӏыпэнэу? Бзэр зышӏэрэ уапашъхьэ исмэ методикэ пчъагъэ щыӏ къэбгъотыщт. А зы сыхьатым методикэ екӏолӏэкӏэ пчъагъэ епхьылӏэн плъэкӏыщт. ӏофыр бзэр зышӏэрэр едгъэджэнэу тапашъхьэ къиӏыстхьажьырэп, зымышӏэхэрэр ары зэкӏэ. Кӏо ащи зыгорэхэр къыраӏуалӏэх, гущыӏэм пае нахьыжъэу бзэ зышӏэхэрэм яамалхэр къызфэбгъэфедэншъыры, нахьыжъэу бзэр зыӏулъхэм япщалӏэхэзэрэ е тафэдэу къэбгъотыщт о екӏолӏакӏэ къэпкӏощтха, уафэкӏощта, бэрэ узэӏукӏэщта, узэдэгущыӏэщтха, зэхябгъэхынэу ары. Гущыӏэм пае сэ зэ Иорданием сыкъызэкӏом Шапсыгъэ Индрыс псэугъэ ащыгъум. А ибзэ фэдэ ебгъэдэӏущтхэмэ, ар боу метод гъэшӏэгъоны хъун. Е Сирием гущыӏэм пае Тыгъужъ Азадин, ащ ибзэ ари щыӏэжьэп. Орэдыжъхэр ашӏэу, яжабзэ дахэу, ягущыӏакӏэ къабзэу, афэдэхэри нахь макӏэ мэхъух. Дузджэ дэсхэри дэгъоу гущыӏэхэр къыдэнагъэх, ау ахэри нахь макӏэ мэхъух. Ахэм япщэлӏэнэ ахэр сэ сызэреплъырэмкӏэрэ ахэр икъоу дгъэфедэхэрэп. Нахь яшӏуагъэ къытэкӏынэу щыт, нахь дгъэфедэн фае, екӏолӏакӏэ горэ ащи къыфэдгъотын фаеу сеплъы. Итӏанэ Тащтэу ара нэпэмыкӏэу зигугъу къэкӏынэу сызфэягъэр. Упсэу. Унагъом, унагъом, унагъом ар гущыӏэхэу тфэшӏын тлъэкӏыщтмэ, ахэр бзылъфыгъэхэр ары зыӏэ илъыр, ныр ары зыӏэ илъыр. Иорданием исыгъ Мыгъолӏ Садыкъ усэ кӏыхьэпсэу ытхыгъэу джы зэкӏэми къаӏо, къатхы Мыгъолӏ Садыкъ къыӏогъами амышӏэжьэу. Ащ къыӏогъагъ мы фэдэу, сыд сян, хьалыгъум ыцӏэ адыгабзэкӏэ сэбгъэшӏамэ сыд фэӏогъэныр. Ар зиӏогъагъэр илъэс тӏокӏкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ ары, джы укъылъыкӏуатэмэ нахь кӏэ мыхъумэ зи нахь дэгъу хъущтэп. Сэ сызэреплъырэмкӏэрэ титэкъухьагъэу тыщытмэ, тызэрзэнэсыщт закъор тхакӏэ амал, тхакӏэ амал тиӏэн фае. Еджакӏэ тхакӏэ амал тиӏэн фае. Тхакӏэ амалыр сыд фэдэщта? Джары тэ адыгэхэм типроблемэр. Джыдэдэм хэкумкӏэрэ муары Зэуали ешӏэ литературабзэу тӏу тиӏ. А лъэхъаным диаспорэ къызхэмыхьэм едгъэджэнхэуи щытыгъэп, хъугъагъэу а лъэхъаным щыгъагъ. Ащи бзитӏур литературабзэу зэрэщытыр дэигъэ. Сыда пӏомэ къэбэртэябзэкӏэ къыдэкӏыгъэ романым сэ седжэмэ, тӏо-щэ седжэмэ джы джы гущыӏэм пае къызгурыӏон, ау а лъэхъаным гурыӏугъоягъ. Ежьхэри ай фэдэ къэбзагъэх ыкӏи ахэмкӏэ тхырэ романыр. Узылъэпкъэу, узэгосэу, зы культурнэ код уиӏэу литературэр зэхэмыфышъужьыныр ары дэигъэ. Джы ящэнэрэеу диаспорэ къытхэхьагъ. Диаспорэм еджэныр щедгъэжьагъ, Тхьам ӏомэ зыгорэ хъумэ дэгъу хъун. Ащи гурыӏон фае. Джы тащтэу тшӏын тлъэкӏыщта? Сэ къэсэшӏэжьы гъэсэгъэ инхэу, дэгъухэу тиӏагъэхэу Къумэхьэ Мухьдин, Кӏэрэщэ Зэйнаб а ӏофым ӏоф бэрэ зэрэдашӏэщтыгъэхэр. Ыкӏи зэӏукӏэшхохэр ашӏыти тегущыӏэщтыгъэх. Тащтэу тшӏыщта? Ыкӏи фежьэгъагъэх а лъэхъаным муары Зэуал къешӏэжьы зы литературабзэ ашӏыншъыры зэфэдэу зэхэсхэу зэдэгущыӏэхэмэ зэфэтхэжьзэ къаугупшысыгъэ шъхьае ыкӏэм нагъэсыгъагъэп ахлъэн. Ахэм агъэсэгъэ инхэм аӏощтыгъэр зы тхакӏэрэ зы еджакӏэрэ тиӏэн зэрэфаер ӏо хэмылъэу, акъылкӏэ тызэрэугъоижьынэу, шӏэныгъэкӏэ тызэнэсынэу щытмэ, ай фэдэ хэтымыхмэ, адрэм зэкӏэ зи шъхьаф-шъхьафэу, шъхьаф иунэ исэу игущыӏакӏэкӏэ. Етӏанэ, сэ сызэреплъырэмкӏэ, диалектхэр заӏокӏэ диалект литературабзэ зэхагъэкӏуакӏэ. Мы упчӏэхэми зыгорэм ахэт. Тэра диалектэу литературабзэ тшӏыщтыр? Диалектыр литературабзэу сшӏынэу ищыкӏапэ. Диалектыр диалектэу къэнэщт. Бзэм диалектэу бэ иӏэ зыхъукӏэрэ бзэр нахь бай аӏо, нахь дэгъу аӏо, нахь дах аӏо. Диалектэу боу уиӏэмэ, ащ къыхэпхыни, зэдебгъэштэни зы литературабзэ пшӏынэу ары къикӏырэр. Ащи сэӏоба ӏоф инэу дашӏыгъагъ, тиапэрэ гъэсагъэхэм нагъэсыгъагъ, зыгорэми икъу дэдэу кӏэхьагъэхэп нахь. Арышъы, литературабзэр къэрэнэжь дахэ зэкӏэми, адрэ къэбэртаери, адрэ кӏэмгуери, гущыӏэм пае, адрэ бжъэдыгъури, адрэ шапсыгъэри дэгъуба. Ау узэрытхэщтыр зы, узэреджэщтыр зы зыпшӏыкӏэрэ ащыгъум зэредгъэджэщтхэри, еджэщтхэри нахьыбэ хъун тшӏошӏы, нахь гъэшӏэгъони хъун тшӏошӏы ыкӏи адыгэм иакъылкӏэ зэнэсыжьынэу амал иӏэн фае. Художественнэ гупшысэр зэнэсыным пае уеджэн фае, уеджэрэ къыбгурыӏон фае, узэфэтхэн фае. Ныбжьыкӏэхэр мары Фейсбукым изэу ит хэт щыщри зэрыфэлъэкӏэу къэтхэ, зыфэе алфавитыр ештэшъы къэтхэ. Ай сегъэгушӏо сыда, сыда пӏомэ зэнэсхэ ашӏоигъу, зэдэгущыӏэхэ ашӏоигъу, зэфатхэхэ ашӏоигъу. Тэ тыкӏэлэегъаджэу апэ титмэ, сенэгуе а пшъэрылъыр бзэ ӏофышӏэхэми, ӏэдэбият ӏофышӏэхэми гъэсагъэхэр зэкӏэ зэхахьэу, джыри зэ а ӏофыр къехьыжьэжьыгъэу зы тхэкӏэгъэ еджэкӏэ гъэнэфагъэ тиӏэ хъумэ, адрэм методыр узэрыфай, хъое методыр. Проблемэ щыӏэп ай. Сэ хэсхрэп. Ха, упсэу Тхьэ къыпхуэхъу, жэуапыр дахэ дыдэу жыпӏащ, ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэ дей кӏуат, абы къэдгъэзэжын дыхуейт, ауэ адэкӏэ упщӏэ диӏэу а мы лъэныкъуэм дей дыкӏуэнт. Хьэмид, уэ уи дей къэткӏуэнт, абы мы упщӏэ дыдэр, сыт хуэдэ гупсысэ уиӏэ абы теухуауэ? Мы методикэм и фӏагъыр сыт? Псоми къыткӏэлъыплъхэми, мыбдежым къеблэгъа хьэщӏэ лъапӏэхэми псоми фӏэхъус гуапэ фызох. Ныджы адыгэбзэр егъэджыным теухуауэ хэкум щекӏуэкӏ щытыкӏэмрэ хэхэсым щекӏуэкӏынымрэ зыӏым. Абыкӏэ Зэуал жиӏар дызоӏыгъ. Ауэ ныджы дауикӏ дэ ныджыпсту хэхэсым зы щӏыналъэ закъуэ мыхъуу мыпэӏудзауэ адыгэбзэ ебгъэджын ухъуа иужьым, дэнэ къэралыгъуэ щыӏэ адыгэхэми уалъэӏэса мохъу. Псалъэм папщӏэкӏэ, сэ нобэ Лондрэ дэсу зы щӏалэ цӏыкӏу, Налшык дэсу зы щӏалэ цӏыкӏу, сэ сщӏэрэ Эстоние щыӏэу цӏыкӏуитӏ, Тыркум щыщу цӏыкӏуищ, Америкэм щыщуи цӏыкӏуитӏ зыхэтуэ пэӏудзауэ езгъэджа. Ныджы мыбыхэм сабий къэзбжахэм инглизыбзэ, тыркубзэ, арапыбзэ, урысыбзэ яӏурылъщ. Ныджы мы бзиплӏым щыщ зы цӏыкӏу жысӏаӏым, зыри жысӏаӏым. Ауэ къащтэри, дахэ цӏыкӏум хуэдэу, Сэ шей софэ, Абрэдж, уэ сыт узэфэр? Абрэдж жеӏэр, Сэ псы софэ, уэ сыт узэфэр, Данэ? Данэ жеӏэ, Сэ ӏэфӏыпс софэ, уэ сыт узэфэр? Ныджы цӏыкӏухэр зым зым зэзгъэупщӏыуэ. Ныджы ауэ адыгэбзэр мыпхуэдэу зы мыстым тетщ хэхэсым. Нетӏэ Зэуали жиӏа, Мирэ жиӏа, бзэр щытӏэщӏэхужкӏэ, дэ ныбжь зыхедмыгъэкӏыу сабий ӏыгъыпӏэм кӏуэ сабийм зригъащӏэр хыщӏым итми едгъэщӏэн хуейщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, и къуэрылъху-пхъурылъху цӏыкӏур и куэщӏ щригъэтӏысхьам дей абы къыхуибжыну къебжэкӏри, ӏурыупщӏэри, сэ сщӏэрэ псалъэзэблэдзри, ар а тхьэмадэу, ныбжь иӏэу, дэ нэ нэхъыжьу, адыгэбзэр зэзгъэщӏэнущ жиӏэу къытпыщӏэхуа цӏыхуми едгъэщӏэн хуейщ. Ар зы методу согъув. Нытӏанэ мом хуэдэу зыгуэрэ щыӏэщ. Сэ илъэситӏ лъандэрэ хъыжьэу адыгэбзэ егъэджыным сыхэтщ. Мы илъэситӏым сэ къыхэзгурыӏукӏар цӏыху куэдым сахуэзащ, ар зы, сыхьэт куэд, минрэ щитхум нэса, минрэ щитху сыхьэт адыгэбзэ езгъэджауэ. Мыр академикыу быбжмэ, илъэсиблым мэхъу, илъэсий мэхъу. Ари зэмыфэгъуу цӏыхухэр ебгъаджэу. Ауэдэу щыхъукӏэ, сэ илъэситӏ фӏэкӏа уэ ныджы укъовэр, мысту жызоӏэр. Укъовэр, илъэситӏ фӏэкӏа умыгъэджау, дэ дыбгъэсэну яужь уит жыфӏэфынщ, ауэ сэ сызыхэ си нэгу щӏэкӏам уеплъмэ, академикыуи илъэсибл сылэжьам нэ нэхъыбэ си нэгу щӏэкӏа. Нытӏанэ зэмыфэгъуу дэтхэнэ зыр зы щӏыналъэм щыӏэуэ, дэтхэнэ щӏыналъэм щыӏэри зыхуэныкъуэр зехъуэжыр. Абыхэми щыгъуазэ сыхъууэ, адыгэбзэр дауэрэ езгъэджыныфым сынэса. Къыхэзгурыӏукӏар мыращ, япэрейуэ жысӏэнси. Адыгэбзэм бзэ гуэдзэ пщӏыуэ ебгъащӏэ хъунукъым, ар зы. Нобэ мис Зэуал фӏы дыдэу щыгъуазэщ. Эрджиес университетым китаибзэи, японыбзэи, кореибзэи, сэ сщӏэрэ журтыбзэи, ермэлыбзэи бзэ ӏэджэ щрагъаджэ адыгэбзэм и гъусэу. Абыхэм а къэзбжа бзэхэм закъуэм бзэ гуэдзэ иӏым. Закъуэм бзэ тхьэмадэ иӏым, ди адыгэбзэм фӏэкӏа. Ди адыгэбзэм и тхьэмадэр сыт? Урысыбзэ. Сэ урысыбзэм сыпыщӏэту арам, сэри зэзгъэщӏэну яужь ситщ, икӏими тӏэкӏуи сощӏэр. Ауэ лӏо дэ адыгэбзэм, адыгэбзэр дэшхын щӏыхуэтщӏыр урысыбзэм. Хэхэсым, хэкум щыщӏ, ӏэмалыншэщ за мыстым унафэм къызэрищтэр. Нытӏанэ хэхэсым адыгэбзэ ебгъэджэн ухъуа иужьым, абы бзэ дэпщӏыгъун хуейкъым. Ныджы тхылъ къащтэри, яблоко, мыӏэрысэ, apple. Хьэрыпыбзэр сытми ар фи сабийм урысыбзэи, хьэрыпыбзэи, инглызыбзэи езгъэщӏа хъунущ. Ауэ сэ адыгэбзэ езгъэщӏэну сызыхуейр. А нетӏэ къэзбжа бзиплӏ зыӏурылъ цӏыкӏухэм адыгэбзэ закъуэ сазэрепсалъэр. Дауэ щыт жысӏэмэ, псоми сыдэгъу, сыхъарзынэ жаӏэр я диалектым къызэрихьу. Ари етӏанэу жысӏэнщ. Ещанэу дэ нэхъыбэу дызыхуэныкъуэр мис Зауэли иритхьэусыха. Адыгэбзэ зэзгъэщӏэну къекӏуалӏэм. Адыгэбзэр мо и гъащӏэм хэтыфыну, и гъащӏэм зы ӏэфӏагъэ къыхилъхьэну, и гъащӏэм къыщигъэсэбэпыну, бгъэдэсым дауэ щыт сыт хуэдэ жиӏэу еупщӏыфыну, къеупщӏыфыну. Ахуэдэу зы и гъащӏэм хигъэхьэнуэ зригъэщӏэну хуейщ. Шей къызэт е шху къызэт, сэ сщӏэрэ, Налшык укӏуэрэ хэкум укӏуа иужьым я нэхъ ӏэфӏ дыдэр сыт? Шхын къыпхуишиям шатэ тӏэкӏуи кӏэрыскӏэн жыхуиӏэм хуэдэу мис ар къыгурыӏуэнуэ зы адыгэбзэ зыхуейр. Нтӏэ, псэлъэным нэхъ хуэкӏуэу граммерыр дауикӏ академикыу ебгъэщӏэн хуейщ, пэжщ Зауэл жиӏэр. Ауэ академик закъуэкӏэ синтаксискӏэ кӏуэуэ хэкум щыпсэлъэнкъым е морфологиекӏэ кӏуэуэ Иорданым щыпсэлъэнкъым, сэ сщӏэрэ лексикэкӏэ кӏуэуэ Петуаш епсэлъэнкъым. Адыгэбзэ зэрепсэлъэныр. Ар тхылъым итщ, къищтэн, сызригъэщӏэнщ. Ауэ адыгэбзэ зы псалъэжь, зы жыӏэкӏэ, зы ӏуэтэкӏэ хъумэ, мис абы щыгъуэ ар зыгуэрэ хъунщ. Сэ тӏуми методу езгъэджар илъэситӏым и кӏуэцӏым нэхъыбэжуэ, нэтӏанэ адыгэбзэм граммеру дызыхуэмей куэд хэтщ. Падеж дыхуейкъым дэ, падеж жыхуаӏэр диӏым адыгэбзэм. Унэм, унэр, унэмкӏэ, унэрауэ. Псоми унэщ абы зи гугъу ищӏыр. Зэманищ щыӏэ, блэкӏа, дызэрытыр, къэкӏуэныр. Апхуэдиз. Тӏэкӏу нэхъ гувауэ блэкӏа, нэхъыбэу блэкӏа, адрей, адрей, адрей. Уэ падеж жыпӏэу урысыбзэм и щытыкӏэм, и гъэпсыкӏэм Кӏэрэшэ Зейнэби, сэ сщӏэрэ Къумахуэ Мухьидини Тхьэм здэкӏуахэм щигъэтынш, ауэ ахэм а методыр щаухуа зэманыр фӏэкӏащ. СССР щыӏэжкъым. Абы иужьым, СССР-м иужьым илъэс щэщӏ блэкӏыжащ, нэгъуэщӏ зы формэ хъуа. Илъэс щэщӏ ипэ Къумахуэ Мухьидини Кӏэрэшэ Зейнэби ищӏэнтэкъым хэкум къикӏа тхылъыр хэхэсу сэр хуэдэ зыгуэрым тепсэлъыхьыну. Дэнэ щищӏэныр? Игъащӏэкӏэ апхуэдэ зыгуэр щыӏэтэкъым ахэр щыпсэуа лъэхъэнэм. Нтӏэ абы дыкъинэн хуей? Мы зэманым дыкъэкӏуэн хуейщ. Адыгэбзэм грамматикэу зыхуэныкъуэр. Ар нобэ адыгэбзэ зэзыгъащӏэм тыншыбзэу зэригъэщӏэфыну зы методикэ къэпщтэн хуейщ. Цӏэпапщӏэри, плъыфацӏэри, сэ сщӏэрэ бжыгъацӏэри, сэ сщӏэрэ къэхъукъэщӏри. Нытӏанэ граммерым хэт урысыбзэ псалъэхэр зы къэмынэу угъэкӏуэтын хуейщ, зэрыбгъэкӏуэтыфкӏэ. Предметкӏи, я пкъыгъуэ жыпӏэфӏэм Алыхьым къигъэщӏа си лъэпкъыгъу дыщэ. Пкъыгъуэ жаӏи екӏуэкӏ аткӏэ. Лӏо предметым къикӏыр. Предметыр сэ хэхэс адыгэм дауэрэ зэрезгъэщӏэнур? Сыт абы къыгурыӏуэнур? Предметыр сыт зыхуейми, дэнэ кӏуэнуми, зэрыхъунури, зэрихъуэжынури къыжызыӏэр глаголщ. Къэхъукъэщӏ жаӏэ глаголым и пӏэкӏэ, ари пхужаӏэ. Хэхэсым щебгъэджэнумэ, хэхэсым и бзэмкӏэ зэребгъэджэфынущ. Уэ хэкум илъэс щэщӏ ипэ ягъэува системым утету, хэхэсым укъакӏуэрэ, а системкӏэ адыгэбзэ ебгъэджэн хъумэ, зы цӏыхум гъэзэщӏэни ищӏынкъым, адыгэбзэми ӏэфӏ къыщӏихынкъым. Сэ цӏыху щэщӏ къызэпщӏынтэкъым апхуэдэу сыбгъэдыхьамэ. Сэ сызэрыбгъэдыхьар нывжесӏэнщ. Урысыбзэ зы псалъэ закъуэ стхаӏым. Къагурымыӏуэр инглызыбзэ зыӏурылъым си инглызыбзэр зэрекӏуф хуэдизкӏэ инглызыбзэкӏэ яжесӏащ, тыркубзэ зыӏурылъми си тыркубзэр къызэрекӏуэкӏкӏэ а зыӏисыр яжесӏа фӏэкӏа зыри тхауэ езгъэлъэгъуаӏым. Хьа, гъэщӏэгъуэну зрагъэщӏа къахэкӏащ, зы цӏыкӏу тхыпкъылъэм къыщӏидзэу нобэ жыпӏа уи жьэм къыжьэдэкӏар захуэу итхыфу, ебгъаджэмэ зы цӏыкӏу макъ димыгъэхууи цӏыху зыгъэса. Нтӏэ апхуэдэу щыхъукӏэ, сэ жызори мыхьэр сэ си илъэситӏым нэгу щӏэкӏам къыхэсхара. Аткӏэ къыпытщэнщ. Упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу, Хьэмид. Ауэ мо зы упщӏэ сиӏэт абым теухуауэ уэ жыпӏар. Нтӏанэ Зауэл удейкӏэ дыкӏуэнт. Уэ жыпӏахэр мо академие егъэджэныгъэм цӏыху адыгэбзэ еплъхьэнум тӏэкӏу Зэщхьэщыкӏыу щытщ, ара? Зэхуэдэу. Иджы, а, екӏуу къызэупщӏа Тхьэразэ къыпхухъу. Сэ Дузджэи сыщеджа, Эрджиесми сыщеджа, лъэныкъуитӏым я дерс программэри фӏы дыдэу сощӏэ, ирагъэдж щӏыкӏэри сощӏэр. Ныджы, ди адыгэбзэ къудамэхэр зы лъэныкъуэкӏэ лингвист игъэсэну яужь итщ, зы лъэныкъуэкӏэ бзэщӏэ, мыс, дауэрэ жысӏэн, бзэщӏэныгъэлӏ, зы лъэныкъуэкӏэ адыгэбзэ егъэджакӏуэ игъэсэну зы мыст иӏым, формэ иӏым, сыт хуэдизкӏэ педагогик мыстуэ егъэджакӏуэ Дузджэм иӏэс ар Къайсэрым Ауэ араӏэ мыст академие, академие егъэджэныгъэр араӏэ-тӏэ? Хьэуэ, академие егъэджэныгъэр сыт хуэдизу щытми, нобэ мис къудамитӏми сыхьэтитӏ урысыбзэ яӏэс. Сыхьэтитӏ урысыбзэ ухуейкъым. Абы и пӏэкӏэ адыгэбзэ сыхьэтитӏ хэлъхьэ нэхъ кӏуэтауэ адыгэбзэу, е сэ сщӏэрэ псалъэ иригъащӏэу, е псалъэжь иригъащӏэу, е а щӏыналъэм и адыгэбзэ псэлъэкӏэр иригъащӏэу зыгуэрэ хэлъхьэ. Урысыбзэ зригъэщӏэнум урысыбзэ къудамэм кӏуэнси зригъэщӏэнс. Адыгэбзэм и тепщэ лӏо мыбдежым урысыбзэ щӏэбгъувыр. Хуейкъым ар. Хэкум кӏуэмэ епсэлъэну. Хьэуэ, урысыбзэ пщӏэн хуейкъым адыгэбзэ зэбгъэщӏэн папщӏэ. Нэгъуэщӏ бзэи ухуейкъым. Адыгэбзэр езыр и закъуэу зэрызэбгъэщӏэнур. Академием нобэ Дузджэми Эрджиесми сыт ищӏэнуми ищӏэкъым. Мис езы тӏури щыту жызоӏэр. Фызыхуей дыдэр сыт, къыхэфхыр сыт къызжефӏэ, мис. Нтӏэ, Зэуал, уэ удекэдкӏуэнт абым теухуа зыгуэрэ къыжыпӏэну? Иджыпсту Хьэмид жиӏам теухуауэ жысӏэну сызыхуейр Нетӏэ япэ дыдэ жысӏар аращ. Егъэджэныгъэхэм а цӏыху езыгъаджэм зыхуигъэувыж мурад елъытакӏэ, а зыхуригъэсэнури къыхех, зэрыхуригъэсэну, зэрыхуригъэджэну методикэри къыхех. Дэ университет дыщылажьэкӏэ, академис ӏуэхур щызетхуэкӏэ, а дэ едгъаджэхэм къахэкӏын хуейщ. Япэ дыдэ Хьэмид жиӏэр пэжщ, бзэр яцӏыхун хуейщ, адыгэбзэр. Ар ӏэмал имыӏэу япэрей ӏуэхущ. Абы къинэмыщӏа бзэр яцӏыхуа иужькӏэ, а бзэр къэзыцӏыхуар, адэкӏэ нэхъ кууэ и щӏэныгъэр хигъахъуэу, абы егъэджакӏуэри къахэкӏын хуейщ, абы щӏэныгъэрылажьэри къахэкӏын хуейщ, абы адэкӏэ адыгэбзэр езыр адэкӏэ нэхъ кууэ зджынщ жиӏэу яужь ихьэми, ари хузэфӏэкӏыу щытын хуейщ. Апхуэдэу щыщыткӏэ, дэ ди методикэри зэрыдухуэр аращи, ди егъэджэни зэрыдухуэр аращи, япэ бзэр иджыпсту Хьэмид жиӏам зы къыхэсхыну сызыхуейр, и адыгэбзэ ирагъэджын ӏуэху зэрахуэкъым жыхуэпӏэр ар пэжкъым, ар жыпӏэн хуейкъым. Япэ дыдэ Ар дыдэращ яужь итыр. Ауэ апхуэдэ зыгуэр жысӏакъым. Урысыбзэри абы хэтын хуейкъым жыхуэпӏэ университетым езым муфредатыр щызэхилъхьэкӏэ, езым зы жыпхъэ гуэр иӏэжкӏэ абы тету зэхелъхьэ. Абы мыр сэбэп къахуэхъун жыхуаӏэр хагъэхьэхэ, дерсхэр. Ар зы. Абы къинэмыщӏауэ, иджыри жысӏэну сызыхуейр дэ зэрытхузэфӏэкӏкӏэ нэхъ кууэ бзэр А падежхэри ямыщӏу итӏанэ, мы Мухьэдин сымэ, Зеныб сымэ уащытепсэлъыхькӏэ тӏэкӏу усакъын хуей. Абы я гъащӏэм я гъащӏэр зытраухуа адыгэбзэр, абы яухуа, абы ялэжьар ӏэщӏыб пщӏы хъуну апхуэдэкъым. Ахэр зыхэпсэухьа совет системэр щымыӏэж щхьэкӏэ адыгэр щыӏэ, адыгэбзэр щыӏэщ, адыгэр щыӏэщ. Ар нэхъри зэредгъэцӏыхуным яужь дитын хуейщ. Икӏи мис ахэм ялэжьар ахэм урыс щӏэплъ дащӏа жэуэ аракъым абы къикӏыр. Ахэр зыхэта системэм пэщӏэтми, я системэм и фӏагъ гуэрхэри къагъэсэбэпми, адыгэм и культурэр, и тхыдэр, и бзэр зэраджыну гъуэгур ахэр яубзыхуащ. Ахэм мыпхуэдэу бзаджэу уахуэпсалъэу уэрей ар мытэрэз. Дэ сыт щыгъуи-тӏэ зэрыщытыр ар, зы щӏэныгъэлӏыр Модэ щӏэныгъэлӏышхуэхэм жаӏауэ щыта, щӏэныгъэлӏыр, зы щӏэныгъэлӏыр сыт щыгъуи абы ипэкӏэ ита щӏэныгъэлӏхэм я дамэм тетщ, жери. Мис апхуэдэурэ зыр зым къицӏыхуар адрейм ицӏыхужыр мис апхуэдэущ къызэрыкӏуэр. Мис абы щхьэкӏэ иджыри зэ жызоӏэри, Хьэмид фӏы куэд мес илэжьа, куэд цӏыху иригъэджа, адыгэбзэм къыбгъэдиша, ар зимыуасэ щыӏэкъым. Ауэ нэуфӏыцӏщхьэрыуэ академис ӏуэхум апхуэдэу академик ӏуэхур ӏэщӏыб пщӏыуэ тхын еджэн, адыгэр егъэджэн, егъэтхэн къудейм нэхъ къыщыгъэнэн хуейкъым. Адэкӏэ нэхъ кууэ зэраджыным пылъын хуейщ. А падеж яӏэкъым жыхуэпӏэхэри, синтаксис хуейкъым жыхуэпӏэри ар къасщтэкъым, сыту жыпӏэмэ. Тӏэ, адыгэ цӏыхур щыпсалъэкӏэ синтаксискӏэ сопсалъэ, лексикэкӏэ сопсалъэ жиӏэу щыткъым. Ар и бзэм хэтщ, и акъылым, и щхьэм итщи, мэпсалъэ. Ауэ ар теориекӏэ къицӏыхужын хуейщ, ари ицӏыхун хуейщ. Егъэджакӏуэшхуэ, еджагъэшхуэхэм, егъэджакӏуэшхуэхэм жаӏащ мыпхуэдэу. Егъэджакӏуэр цӏыкӏухэм и гъэсэным я пащхьэ щиувэкӏэ, а цӏыкӏухэм ицӏыхум нэхърэ нэхъыбэ езым ицӏыхун хуейщ, жери. Ар щӏыжаӏэр егъэджакӏуэм мис а псори ицӏыхуу а сабийхэм яригъэцӏыхун хуей, сабий ирехъу, студент ирехъу, ахэр яригъэцӏыхун хуейр нобэ мис мыращ, яригъэцӏыхун хуейр, мис мыр нобэ яцӏыхумэ пщэдей мыри къацӏыхун жиӏэу мис апхуэдэурэ ирокӏуэ. Мыстым нэхъ тыркубзэкӏэ мэ баситым къыщыщӏэдзауэ нэхъ гугъум хуэкӏуэжурэ макӏуэхэ. Апхуэдэхэм тетщ университетхэм иджысту, тӏэ иджысту адыгэбзэр егъэджын щӏэддза къудейщ, Тыркум зэи адыгэбзэр щаджу зэи щыӏакъым. Абы щхьэкӏэ иджы урыс псалъэ жыдмыӏэу хъум опыт дгъуэтар, мис а дыкъызыхэтэджыкӏхэм иджыри къэс дызэлэжьахэр зэдгъэуӏужурэ а тхылъхэри зэхэтлъхьэнущ, иджысту я пащхьэ итлъхьэну Тхьэм жиӏэмэ. Итӏанэ терминологиекӏэ-тӏэ иджысту дыкӏэрытӏысхьэу, сэ псалъэм папщӏэ зэрысхузэфӏэкӏкӏэ урысыбзэ терминологиер къэзгъэсэбэпкъым. Къэзгъэсэбэпыр а адыгэбзэ терминологием и тыркубзэ яцӏыхур къызогъэсэбэпри, ар къазэрыгурызгъэӏуэным сыпылъщ. Дауи-тӏэ ди аращ щӏыжысӏэр, мис мыдежым зэредгъэджэн тхылъхэр ӏэмал имыӏэу зэхэтлъхьэн хуейщ хэкум декӏэ зэредгъаджэм щымыщу. Щымыщ жыпӏэкӏэ-тӏэ абы грамматикэ, адыгэбзэр и грамматикэр, адыгэбзэм и и къэухь псори абыи зеужь, абыи зехъуэж. Ауэ системэ, политикэ системэм къыхэкӏкӏэ ди бзэм апхуэдэу зэхъуэкӏыныгъэ, ди методикэм апхуэдэу зэхъуэкӏыныгъэ иӏэу жысӏэкъым. Сыту жыпӏэмэ, пэжщ, мис а зы махуи зы жэщи дытепсэлъыхьащ абы хэкум зэрырагъаджэ тхылъхэми, мис а колхозхэри, пионерхэри, сытхэри псори итщи, мис ахэр иджы хагъэкӏыж, ахэр зы къэмынэ ӏуахыжри, иджы нэхъ тегъэпсыхьауэ техникэм, мис компьютер ӏуэхухэми зиужьащ. Мис ахэм яхьэлӏа псалъэхэри нэхъыбэу къагъэсэбэп. Аращ зэрызихъуэжыр бзэм нэхъкӏэ системэ, политик системэр зихъуэжкӏэрэ бгъэдыхьэкӏэр, егъэджэкӏэр апхуэдэу зихъуэж. Егъэджэкӏэми зехъуэж, щӏэуэ ӏэмал къежьэхэр къызэрыдгъэсэбэпыным дыпылъщ. Ауэ дэ дыхуей блэкӏам дыхуэмышхыдэу, иджысту щӏэуэ щыӏэр къэдгъэсэбэпу дрикӏуэнуращ. Сэ си гугъэмкӏэ Хьэмид апхуэдэу жиӏауэ къыщӏэкӏынкъым, я Хьэуэ, хьэуэ, сэ апхуэдэу зыгуэр жысӏакъым. Сэ Ар жысӏар, нэхъ сэ жысӏар зыуэ пхэнжу къыбгурыӏуа? Мыс, Зэуат, сэ жысӏэр лӏо. Кӏэрашэ Зэмбэ Зейнэб и тхылъыр урысыбзэщ, нобэ адыгэбзэ ящӏакъым, иджы дыдэ ямыщӏамэ. Къумахуэ Мухьудин и тхылъхэми сыхэплъащ сэ. Ауэ, ныджы ахэм ящӏар ныкъуэт, къуаншэт жысӏэкъым. Ауэ нобэ Кӏэрашэ Зейнэби Къумахуэ Мухьудини хэхэсым адыгэбзэ щрагъэджыным егупсысу а тхылъыр зэхалъхьакъым. Сэ жысӏэр аращ. Дэнэт щащӏэныр? Хэхэсым щыӏэ адыгэхэм щыгъуазэт? Хьэуэ. Нытӏэ, ныджыпсту хэкум щыӏэ сыт хуэдэ тхылъри сэ си унэм щӏэлъщ, мис уэри плъэгъуащ, Зэуэл. Щиплӏым и гъунэгъу тхылъ щӏэлъщ сэ си унэм. А зы пэш закъуэра уэ плъэгъуар, мыдрей пэшитӏми щӏэлъщ. Нытӏэ, ахуэдиз тхылъым сыхоплъэри сэ сэр-сэру сыпсалъэкъым. Абыхэм къагъэсэбэпа грамматикэм и лъэныкъуэкӏэ сыт хуэдэ щӏэныгъэ щыӏэми, нобэм къекӏуну сыт щыӏэми къэдвгъащтэ. Тхьэразэ къахухъу Алыхьым жэнэткӏэ игъэгуфӏэ. Сэ ахэм зыри яхужесӏэкъым. Ауэ абы жаӏащ жыпӏэу илъэс щэщӏ-плӏыщӏ ипэ щыӏа системэм и адыгэбзэр нобэ къэпхьрэ нобэрей минитӏрэ тӏощӏрэ тӏум и адыгэм къыбгъэдэплъхьэмэ, абы ӏэфӏ къащымыхъунри хэлъщ. Сэ жысӏэр аращ. Къыбгурыӏуа? Сэ жысӏам Нтӏэ, цӏыкӏу сыхэткъым. нтӏэ, нтӏэ, псоми я лэжьыгъэр дыхуэныкъуэу, яни дгъэлъапӏэу щытщ, нтӏэ, псоми лэжьыгъэ дахэ тралъхьащ жьыми щӏэми, ар псори щытщ. Сэна, уэ уи декӏэ дыкӏуэнт, къэсогъэгъу. Сэна, къысфэгъэгъу, зы гущыӏэ закъо джэуап естын фае, Хьамид. Зы гущыӏэ закъо. Къысфэгъэгъу, Сэна. Мытэрэзэу къэпӏуагъэр къыосӏон анахь инэу, Хьамед. Ахэр диаспорэм зэреджэщтхэр ымыгъэгумэкӏыгъэхэу, агуи къэмыкӏыгъэу, ашъхьи къимыхьагъэу щытыгъ зэрыпӏуагъэр, ар тэрэзыхэп ар. Ащ сэ сыришыхьат. Зэӏукӏэшхохэр ашӏэу къызяджэхэкӏэ, диаспорэри щыӏэу сыд ащыгъум къежьэгъагъ, кириллицэр, алфавитыр сыд фэдэщта, хьауми латиницыщта аӏоу. Арти къырагъэблэгъагъэх Къумэхьэ Мухьдинрэ Зайнабрэ зэгъусэу. Ахэр зэгъусэхэу сэ сахэтыгъэти сэшӏэ, зэдэгущыӏэхи, Мухьдин ыӏуагъ, Зайнаб ыӏуагъ, о къэтэджи къаӏо, ыӏуагъ джа итхъухьар. Зайнаб чэщ реным мычъыеу зыгорэ ытхэу щысыгъ. Алахьэм симыукӏи сэри мы чэщ реным сыд ытхыгъэ, егушыпсэмэ, егушыпсэмэ, егушыпсэ. Етӏанэ пчэдыжьым къыдэкӏи зы гущыӏэухыгъэ закъу къыӏуагъ. Ыӏуагъ диаспорэм ехьылӏагъэу, шъуфаеми латиницэр шъуштэ, ари шъуштэн шъулъэкӏыщт, арау адыгэхэр тызэкӏэрычэу нахь ины тызэрыхъущтыр, ар сыришыхьат, джар къыӏуи ӏустыжьыгъагъэ. Чэщ реным зегушыпсэм къыхихи джар анахь гукъаоу къыщыхъурэр. Арышъ, ахэр а емыгупшысахэу, дэмылэжьагъэхэу щытыгъэхэп. Урысыбзэкӏэ зэрытхыгъэр шъыпкъэ, урысыбзэкӏэ тхын фэягъэ, а лъэхъаным теорие инхэр адырэ къыдэкӏыщтыгъэп. Ай фэдэ къабз мыкӏи щедгъаджэхэ зыхъукӏэ тыркубзэр голъэу пшъашъэхэм рагъаджэ. Сыд пшӏэщтыр адэ адыгабзэм къымыхьэу джыри мыгъэтэрэзыгъэ хъумэ? Арба? Къысфэжъугъэгъу. Сэнаӏ. Нтӏэ, Сэнаӏ, уи дей дыкӏуэнт. Шъуипчыхьашӏу, псэунги. Сэ нахьыжъмэ къамыгъанэу зыгори псэуми къытэгущыӏагъ. Арти сэ сигущыӏэ къасхыжьын къаӏуагъэхэмэ. Япэрэр ари къызэрэшъублагъэм тэтэу адыгабзэр ятгъэшӏэнэу зыхъукӏэ адыгабзэр гущыӏэу къыщыкӏэхэри, гущыӏэу тымыгъэкӏэжьыгъэхэри хэтыгъэуцожьын фай. Ар тэрэз. Итӏуанэ адыгабзэр ятгъашӏэу зыхъукӏэ нэмыкӏырэ бзэхэу яшӏэхэрэр къытщыгъупшэ хъутэп. Арэу адыгабзэр адыгабзэр къыдеӏэжьэу, адыгабзэр къыдэӏэпыӏэжьэу ятгъэшӏэн фай. Итӏуани етгъаджэрэм иныбжьи теплъын фай. Щы иныбжьымэ нэмыкӏыр узэрэдэзекӏотэ, блы зиныбжьым нэмыкӏыр узэрэдэзекӏотэ, иныбжьы фэшъуашэу ебгъэшӏэн фай адыгабзэр. Итӏуанэ ныбжьым игъусэу ежь чӏыпӏэу зыхэтэ иӏэ илъхэ непэ тэ япэрэм фэдэ щэп. Яӏэ кӏэлъых, интернетыр щыӏ, шӏэныгъэ псыхэр кӏэлъых, зэдэгущыӏэжьхэх нахь псынкӏэу къагурэӏо, нахь псынкӏэу шӏэныгъэм нэсых, ахэми уаплъын фай. Итӏуанэ еджапӏэу я университетэу узщеджэрэм методикэу кӏэлъми уаплъын фай. Унэмыкӏырэ бзэхэр икӏ шӏэныгъэу тызхэтым ишӏыгъэхэу рагъашӏэхэмэ, адыгабзэри яужи къинэн фаеп. Адыгабзэри дгъэшӏон фай е нахь методикэ дэгъу, кӏэхэу щыӏэхэмэ тарилэжьэн фай. Тэри таригъусэу дунае зыдакӏорэм тыригъусэу адыгабзэри ригъусэу дэтыгъэкӏон фай. Итӏуанэкӏэ къызэрэшъуӏуагъэм фэдэу адыгабзэ ябгъэшӏэнэу шӏу зэтэдзыгъ. Зыгорэхэмэ яшӏэжьрэп, рэгущыӏэжьхэрэп. Адрэ рэгущыӏэ, тхэнрэ еджэнрэ ебгъэшӏэжьтэ. Ахэри зэфэшъхьаф, ахэми гъогу къафэбгъотын фай. Гъогур зэриӏуагъэм фэд, зэрэшъуӏуагъэм фэд щыӏ, гъогухэр щыӏ. О пшӏэн фай, лъэу о уищыкӏагъэ. Ащ фэшъуашэу гъогу къэбгъотыт. Итӏуани хэти сыхьатэу иӏэр зэфэдэп. Зым сыхьат нахь иӏэп, адрэм сыхьатитӏу иӏ, адрэм нахьыбэ иӏ, ащи ебгъэпхын фай. Зы методикэ къыхэпхыни, мы закъор ары зэретгъэджэтхэ тӏомэ, псэуми якӏутэп. Арти хэти ежь ищыкӏагъэм фэшъуашэу ебгъэкӏун фай. Къинэу щыӏэмэ яхэт, е нахь гъогу дэгъу къэбгъоти, еджапӏэм сабый хъун, студентэу хъун, къакӏуи дэгъу шъыпкъэу ебгъэджагъэми, унэм рэкӏожьи, адыгабзэ зэхимыхыжьмэ, унэмкӏэ къыдэӏэпыӏэн имыгъотымэ, ащи шӏу щыкӏагъэ къыфэхъу. Арти тегупсэн фай, тэщтэу адыгабзэр унэм ядэкӏот, тэщтэу унэмэ тарихьат. Еджапӏэм изакъоп, университетым изакъоп, тэщтэу мыр студентыр, еджакӏор яунэ зыкӏожьыкӏэ тэри тыдэкӏот тегупсэн фай. Мары мы къэтынэр къызэрэтшӏырэм фэдэу унэм исэри едэӏунэу, еплъынэу щыӏэн фаех. Тхьэм гъогухэр къытфегъоты, дунаир ыпэ ешӏы, тэри тиӏэ къидгъэхьанхэ фай. Тэдэрэ зы унэм хэти еплъышъунэу, едэӏушъунэу адыгабзэр зэхихынэу, илъэгъунэу щытын фай. Непэ сабый цӏыкӏоу щыӏэхэр ютубым ӏотӏысхьэхи узфэе бзэр зэрагъашӏэ, инглизыбзэр зэрагъашӏэ, узфае хъоеу ит, тӏэкӏурэ зедэӏуджэ орэды хъун, джэгу хъун къеубыты. Ащ фэдэу адыгабзэри итын фай. Зэтегъэпсыхьагъэхэу, дэгъоу шӏыгъэхэу къэтынхэ итынхэ фай сабыймэ ягъэкӏугъэхэу. Итӏуанэги нахьыжъхэмэ яфэшӏыги ары, ари ахэри щыӏэх. Мары шъо шъущыщэхэми яшӏэх, непэ Хьамид иухьазырыгъэмэ саплъышъ щысыгъ, ахэри тиӏэ илъых, ахэр нахьыбэу тшӏын фай. Итӏуанэ къэшъуӏуагъэмэ ящыщ бзэ зимышӏэжьырэмэ яфрашӏых, тэ нэмыкӏырэ лъэпкъыхэри щыӏ ябзэхэр рэкӏодыгъэхэу. Ахэмэ бзэр ярагъэшӏэжьынэу зыхъукӏэ бзэ ныбгъэ яӏуи, чӏыпӏэхэр яухьазырых, ащ екӏуалӏэмэ сабые, кӏэс купэ адыгабзэ ихъурэджэ рэмыгущаӏэу. Афэдэ бзы ныбгъэхэр тэдэрэ зы чӏыпӏэми щыпшӏышъут, зэрасӏорэм фэдэу интернетми щыпшӏышъут, уихьэмэ тэ мары тызэӏукӏагъ, зы чӏыпӏи тисэп, зы хэгъэгуи тисэп, зы чыли тыдэсэп, мары тызэӏукӏагъ интернетым. Ащ фэдэу тшӏын фаех чӏыпӏэхэр тисабыйхэри тистудентхэри екӏунхэу. Ахэмэ ягъусэу сэ сызэреплъырэ литературэ бзэри къэшъуӏуагъэти, къышъудесэгъаштэ, тэ нэмыкӏырэ лъэпкъыхэми ялитературэ бзэр зэу яшӏыгъ. Ар умызымэ, зыгорэм тызэрипхытэп. Хэти идиалект инаӏэ япэу адыгабзэ зэригъашӏэ хъумэ, тэри тэ шапсыгъэмкӏэ тыкъежьи, адыгэ цӏыкӏу-цӏыкӏоу тхэнрэ еджэнрэ ятэгъашӏи, етӏуанэ литературэ бзэм тыкъекӏу. Ащымкӏи къышъудесэгъаштэ литературэ бзэр зэу тидиалектхэри тымыгъэкӏодхэу зэдэтхьын фай. Етӏуанэ адыгабзэ зишӏэрэм диалектхэр къыбгурымыӏонэу щытэп, зэфэдэу тиӏэр нахьыб. Арти нахь нахь тызэхищэтги нахь нахь кӏуачӏэ тишӏыт нахь ащ нахь ерагъэу тишӏэу сеплъырэп. Ащ игъусэу къышъосӏонэу сыфэягъ Едгъаджэхэрэмэ тыкъатэгущаӏэ, зыригъаджэхэр къатӏорэп. Кӏэлэегъаджэкӏохэр нахьыбэмкӏэ язакъу. Университетым утэсмэ адыгабзэ ебгъашӏэу уизакъу. Еджапӏэм утэсмэ уизакъу. Чылэм хасэ горэм щеогъаджэхэмэ уизакъу. Тизакъоу тэлажьэ, ахэми къафэдгъотын фай гъогу. Кӏэлэегъэджакӏоу рылажьэхэрэмэ зы чӏыпӏэ горэ тиӏэн фай тэ тызэӏукӏэу, тэ тызэупчӏыжьэу, гъогухэр зэдгъэлъэгъужьэу, тхылъхэр тшӏыхэмэ, зэфэтыгъэхьыжьхэу тэри чӏыпӏэ тиӏэн фай, тызэдэӏэпыӏэжьын фай. Иджырэкӏэ джары сэ къесӏотынэу сиӏэр, тхьашъуегъэпсэу. Арэзы похъу, Сана. Иджыри зы мо зы упщӏэ сиӏэт абым теухуауэ жыпӏащ щӏалэхэр, щӏалэ цӏыкӏухэр, сабийхэр адыгэбзэ ебгъаджэм щыгъуэ унэм а бзэр ядэӏуэну хуейщ, ауэ дауэ хъуну я ядэ, я анэхэр адыгэбзэ ямыщӏмэ? Дапхуэдэу щӏэблэр къэдэтыну дыхуей, къэдэтыну дапхуэдэу тщӏыфыну ар? Сэ гъогу къэсгъотыгъэ къышъосӏон. Тэ тадэжькӏэ унэм адыгабзэ щэгущыӏэх, ау еджэнэу ебгъэшӏэнэу уфае хъумэ, ны-тыхэмэ псэуми яшӏэрэп. Арти сабыим естымэ, мы тхыгъэр унэмкӏэ къеджэжь, къызэгъэшӏэжь, мы гущыӏэхэр къызэгъэшӏэжь, къыдэӏэпыӏэн щыӏэп. Арти сэ гъогу къыфэзгъотыгъэ, сэ зытэсэхыжьи, сыкъеджэу, Я симахъэ хэсэути, сабыим фэсэгъэхьы. Итӏуанэ сабыим ар мы тэ шӏэнгъэпсым зэрэӏусым фэдэу ӏотӏысхьи, симахъэ едэӏу, хэсыутыгъэм еплъэу, зэрэсӏуагъэм фэд яунэ сыдакӏо, яунэ гъусэ сыфэхъуи сыдакӏо, едэӏужьы, симахъэ едэӏужьэу, сыухьазырыгъэмэ яплъыжьэу къызэрегъашӏэ. Джащыгъум ны-тыхэри къыдеплъыхэмэ, ны-тыхэми ягъэшӏэжьшъут. Гъогу къыфэбгъотын фай, тэдэрэзым ищыкӏагъэр зыпшӏэкӏэ, у ны-тыхэмэ яшӏэрэп адыгабзэ лъэу тшӏэтэ тӏу тщысышъутэп илъэс пчъагъэ. Къыфэбгъотын фай зы гъогу горэ. Тызэдэлажьэу мыщтэу тызэӏукӏэу а гъогухэри къэтгъотых. Упсэу, упсэу. А пэж хуеймэ, дэ хэхэс адыгэ адыгэхэр хэхэсым щыпсэухэр гугъу гугъу иралъхьэу щытщ, ара? Урдуным уеплъмэ, Иорданием фэ лъэныкъуэм Европэ дэс адыгэхэми адыгэбзэ ягъащӏэу, ауэ ядэ янэхэр адыгэбзэ ямыщӏэу куэду къонхэри ара гугъу щытщ, ара. Нтӏэ, адэкӏи зы лъэныкъуэ дыкӏуэнут. хуит дыфщӏмэ. Методикэ щӏэхэм ящыщи эклектикэ, хьэуэ, эклектикэ методикэращ. Абым и бгъэдыхьэкӏэр зэмылӏэужьыгъуэхэр къэгъэсэбэпу щытщ. Абым хыхьэр грамматикэ егъэджэныгъэр, зы бзэкӏэ егъэджэныгъэр, адыгэбзэ жыпӏэмэ, е англизыбзэ, е щхьэхуэу, нэгъуэщӏыбзэ хэмыту. Итӏанэ аудио е аудио-видео материал къэгъэсэбэпу щыт. Адэкӏэ зэхэлъыкӏэ, екӏуэкӏыкӏэ бгъэдыхьэри ари рагъаджэу щытщ. Ауэ мо и псалъэмакъым и щӏэныгъэ иӏэхэр ягъэбагъуэу ирагъаджэ, толэжьыхьэ егъэджакӏуэхэр. А методикэр и арэзыныгъэр сыту пӏэрэ? Адыгэбзэм ебгъэджэну папщӏэ мы методикэр тэмэму къикӏрэ? Эклектикэ. Зэуал уи декӏэ щӏэддзэнт. Эклектикэ псалъэм езыр къикӏыр абыкӏэ укъыхэтэджыкӏмэ, эклектикэр езыр фӏыкъым. Зым ухэпкӏыу зым ухыхьэ жыхуиӏэу мэхъу, буквально къыбгурыӏуэм. Ауэ а уэ зэрыжыхуэпӏам хуэдэу метод ӏэмал зэхуэмыдэхэр зэхэлъхьэнрамэ къикӏыр, сыт хуэдэ ӏэмалу тӏанэ, мис а зэрыжытӏам хуэдэу, мес Сэнай жиӏащ, едгъаджэхэм я ныбжькӏэ, я бзэр зэрацӏыху мардэ елъытакӏэ. Мис абыхэмкӏэ сыт хуэдэ гупым сыт хуэдэ ӏэмалыр тегъэпсыхьами къыхэтхыу щытын хуейщ. Псалъэм папщӏэ, зы гупым нэхъ яфӏэкъабылынкӏи мэхъу аудио макъкӏэ едэӏухэу, ар жаӏэжу абыкӏэ зэрагъэцӏыхуныркӏ. Хэт къыхихынкӏи хъунщ егъэджакӏуэм бгъэдэсу, егъэджакӏуэм егъэджакӏуэр щапхъэ хуэхъуу. Иджысту псалъэм папщӏэ, сэ си бзэмкӏэ щапхъэу сахуэхъуфынкъым, си дзафэр ӏучащи, ар хъункъым, ауэ Ауэ дыдэ уопсалъэ. Ауэ куэд щыӏэщ еджакӏуэ, сабийхэр къэтщтэнщи, студентхэрауи щыӏэщ. Егъэджакӏуэ жиӏэу, псалъэм папщӏэ, нэгъуэщӏыпӏэкӏэ сыкӏуэнщи, мы ди жыжьэу ӏудзауэ егъэджэныгъэм дыщыхуэкӏуэм щыгъуэм ди оранджы куэдым я жагъуэ хъуащ, сыту жыпӏэмэ, дэ дыкъыщӏэкӏуэр адыгэбзэкӏэ дыуэршэрын, адыгэбзэкӏэ ди бзэр дгъэкӏуэтэн, дынывэпсалъэурэ, дызэпсалъэурэ апхуэдэу тщӏын ди гугъэт, жари ар жаӏауэ щыта. Сыту жыпӏэмэ, апхуэдэу зи бзэр нэхъ зыгъэкӏуэтэну зыхуейр мис апхуэдэ хэзагъэу. Итӏанэ дэри къыдогъэсэбэп а жыхуэпӏахэм а аудио тхыгъэхэри къыдогъэсэбэп. Иджы дызыхуэкӏуамкӏэ ипэкӏэ абы дытепсэлъыхьыну къыщӏэкӏынщ, ауэ нэхъ япэ сищынщи, ди еджакӏуэхэм къыхрагъэхащ. Хэт узактану, хэт юз-юзе. Узактан жэуэ щыӏэжкъым, иджы мыс асинхрон жаӏэ, Мирэ, фи дежкӏи ара, асинхрон жэуэ зыгуэрэ къыхаха. Ар къэмыкӏуэхыу, япэм ӏэмал имыӏэу зумкӏэ видео мис мыпхуэдэу тщӏыуэ едгъэджэн хуейт, абы ипэкӏэ пандемием щыгъуэ. Ауэ иджысту а зумри ӏэмал имыӏэу щыткъым, къалэну къытщагъэувкъым ар тщӏын хуейуэ. Ауэ езы еджакӏуэхэмрэ дэрэ дызэгурыӏуауэ апхуэдэу юз-юзе асинхрон къыхэзыхахэрикӏ, ахэри къохьэри мис мыпхуэдэу зумкӏэ пщыхьэщхьэ ирехъу, махуэ ирехъу, апхуэдэу идогъэкӏуэкӏ. Итӏанэ ятхынӏэ хуеймэ, ОДЭВхэр жыхуэтӏэр, ахэр яхудогъэхь, ар ящӏыжри къытхурагъэхьыж. Мис апхуэдэ ӏэмалхэр ӏэмалу щыӏэр иджы псом хуэмыдэу мис иджысту зэманым, мис мы лъэхъэнэм, мы пандемием къызэхитхъуа, егъэджэныгъэм къызэхитхъуар, дауикӏ, мыбы ипэкӏи жысӏауэ щытар, мис мы узактану егъэджэныгъэр зэрыхэмыкӏуэдэжын ӏэмалщ, нэхъкӏэ фӏыуэ къозыгъэщӏэн ӏэмал. Академисиону къозыгъэщӏэн ӏэмалкъым, жысӏэну щытащ. Бзэр Академицион, ара. ебгъэцӏыхуну, тхыкӏэ ебгъэцӏыхуну, апхуэдэу ар зы ӏэмалщ, ауэ нэхъ куууэ бзэр ицӏыхуну апхуэдэу щыткъым. Апхуэдэу щыткӏэ, мо хуэдэри сыт хуэдэри къэдгъэсэбэпу щытщ. Езы еджакӏуэхэм къызэрыхахкӏэ, яфӏэкъабылкӏэ, дэри абы зытыдогъахуэ. Адыгэбзэм псори сыт хуэдэ ӏэмалри къэдгъэсэбэпын хуей адыгэбзэр ящӏэн щхьэкӏэ. Нтӏэ. Тэмэм. Тэмэм дыдэ. Щӏэуэ Упсэу. долъыхъуэхэр псалъэм папщӏэ, мис мы интернетхэм къихьа ӏэмалыщӏэхэм, сытхэм хамэбзэхэр зэрадж ӏэмалхэр, ахэри къэдмыгъэсэбэпу хъунукъым. Сыту жыпӏэмэ, мыдежым, ипэкӏи жысӏауэ щыта, адыгэбзэр мыдеж зэредгъэджын хуейр хамэбзэхэр зэрырагъэджым хуэдэщ. Сыту жыпӏэмэ, бзэр щамыцӏыхукӏэ, зыцӏыхур щымащӏэкӏэ, уеблэмэ а зыцӏыхухэри къыдоӏэпыкъу фӏыуэ. Ахэм, ахэри къыддэмыӏэпыкъуу хъукъым, мис апхуэдэ ӏэмалхэри къыдогъэсэбэп. Езыхэри, езы студентхэри зэдэдгъэпсалъэурэ, а фӏыуэ псэлъэфымрэ нэхъ мащӏэу псалъэмрэ щызэдэпсалъэкӏэ, ари зы практикэ мэхъури, ари зы сэбэп мэхъу. Мис апхуэдэхэри къыдогъэсэбэп. Упсэу. Нтӏэ, уэ зэрыжыпӏам хуэдэу, Зэуал, иджыпсту хамэбзэхэм ирагъаджэу академие хуэдэу я Юнис Эмрэ тыркубзэм. Итӏанэ англизыбзэри, французыбзэри апхуэдэу тращӏыхьауэ ирагъаджэ. Мы эклектикэр нэхъ къагъэсэбэпу щыт согугъэмкӏэ. Мирэ, уи декӏэ дыкӏуэнт, абым теухуауэ уи гупсысэм къыджепӏэтэмэ. Эклектикэ методологиер дапхуэдэу уеплърэ? Эклектикэри дэгъу, сэ сыгу рехьы. Анахьэуи университет программэм утетэу ебгъэджэнхэ зыхъукӏэ нахь ины хъугъэхэр нахь ӏэрыфэгъуи нахь гъэшӏэгъони пшӏын плъэкӏыщт. Зэуал зэриӏуагъэу зэкӏэ епхьылӏэн плъэкӏыщт. Ау тэ джыдэдэм диаспорэм университетым ӏоф щызышӏэхэрэм ай ягугъу ары къэтшӏырэр. Цӏыкӏухэм уахэхьан зыхъукӏэрэ Санаӏ зэриӏуагъэу джыри зэ ай къыфэзгъэзэжьы набгъо зыфиӏорэр ары Санаӏ зиӏуагъэр. Ар Европэми тыди къэралыгъо нахь зыбзэхэр джыри кӏодыгъэу щымытхэм ар агъэфедэу къатхы. Набгъо зыфиӏорэр илъэсищым гущыӏэм пае зихьэкӏэ кӏэлэцӏыкӏур гущыӏэнэу зы таущтэу къэсӏощта кӏэлэ ӏыгъыпӏэм ащэшъы гущыӏэм пае чӏатӏупщыхьэшъы къычӏэкӏыжьыхэба, шъхьадж ежь адрэ бзэри мыдрэ бзэри зэхехы. Набгъом зы бзэ закъу зэкӏэ зэрыдэгущыӏэщтхэр, а зы набгъом исых ахэр. Пщэрыхьакӏохэри, гъэшхакӏохэри, зыӏыгъхэри, адэгущыӏи, къыдэгущыӏэжьи. Сыхьат тхьапш ар? Сыхьатища ежь сабыим ыныбжь елъытыгъэ. Сэ ар сыгу рехьэу бэшӏагъэ сылъэплъэ. Набгъом адыгабзэр къызщебгъашӏэкӏэрэ итӏанэ щыгъупшэжьыщтэп. Итӏанэ адрэ окулым щигъэкӏотэн, итӏанэ тэ университетым щыдгъэкӏотэн, афэдэ хъумэ зэкӏэ бо дэгъоу зэпыфэн. Ау джыдэдэм университетым тэ къытфакӏохэрэр бзэ зымышӏэхэрэр ары. Бзэ зымышӏэрэм къыщетэгъажьэ. Набгъом къыщебгъэжьэнти тышӏокӏыгъах. Егъэджэпӏэ егъэжьэпӏэ классхэм къащебгъэжьэнти ины хъугъэх. Тащтэу ащтэу щытми джа макъэмрэ бзэ буквэмрэ зэрыдгъэуцущтымкӏэ къетэгъажьэшъы, кӏо Тхьэм тызэрешӏ тэӏо, къызгурыӏорэу дэгъоу еджэрэ къахэкӏы, къызгурымыӏуахэу чӏэкӏыжьыри къахэкӏы. Арышъы джыдэдэм проблемэу щытыр бзэр къызэрэуубытыщтыр ары. А набгъор сэ наӏ сэ дэгъоу сэлъытэ, ар амал уиӏэн фае, ар уизакъоу фэшӏынэу щытэп, мылъкуи уиӏэн фае. Гущыӏэм пае непэ къэпщэншъыр зэрыдэгущыӏэщтхэр зэкӏэ зы бзэу, зэкӏэ рахьылӏэщтыри уиӏэу мэфэ реным пӏыгъыщтмэ гущыӏэм пае. Ащи шъхьафэу уегупшысэн фае, экономикэми укъыдеплъын фае. Сэ сфызэшӏокӏыщтыгъэмэ афэдэ сэр-сэрэу тшӏыныгъэу сехъуапсэ джа фэдизэу. Арышъы адрэ грамматикэр, адэ грамматикэр бзэ пэпчъ грамматикэ зэтэгъашӏэ, ау зы бзэ шӏэныгъэ горэм къытхыгъ. Глаголыр зэбгъэшӏамэ еджэн тхакӏэр пшӏэгъахэкӏэ лъытэжьыӏуи. Адэ ащыгъум тэ тиадыгэбзэ глагол шъошӏэмэ зэрэхьылъэр, зэрэзэхэтыр, шъхьэ пчъагъэ зэхэтэу, а тэ тиадыгэбзэ глагол зашӏэкӏэрэ, ащыгъум тэри тыгушӏон фае еджакӏи тхакӏи ашӏагъ тӏонышъ. Арышъы грамматикэм иӏофи афэдэу къыгоуцо. Сыд итӏани? Псэу. А, къэсӏонэу сызфэягъэр мотивация, то есть мыстым тэтиехэр ары, студентхэр ары зыфасӏорэр. Къычӏахьэхэрэм сыд мыр кӏысищыкӏагъэр? Сэ сыбзэшъы зэзгъэшӏэн фае зыӏоу яхэт. Къыкӏэкӏуагъэри зымышӏэу къакӏори нахьыб, гущыӏэм пае, студентэу илъэсиплӏэ чӏэсынышъы чӏэкӏын. Мотивацие зыфаӏорэр зыкӏызэригъэшӏэн фаер губзыгъэу къыгурымыӏоу, ыгукӏэ ымыштэу, пытэу ымыӏыгъмэ, ари фегъаджэрэп, фегъэджэщтэп. Гущыӏэм пае къаублагъ ыужырэ илъэсхэм. Мыр къэсыухыгъ шъхьае тэ ӏоф щытшӏэщта джы? Ари дэгъу дэдэу къымыухыгъэу, итӏани ӏофри хьазырэу фаех. Афэдэ хъурэп. Инженерэу къэзыухыгъэр непэ къыухыгъэмэ неущ инженер ӏэнатӏэ ыӏыгъэп ныӏа, Хьамид? Ыӏыгъэп. Амэ адыгабзэм теджагъ джы сыд тшӏэщта ыӏоу къэӏыстхэу хъугъэх. Ахэми теубытагъэ ыгу илъэу къакӏорэр. Мира, уи псалъэр зэпызоуд, ау мыдэ, зы мафэ мыпхуэдэу зы зэхусым Кутбий хэтти мыр къиӏуагъ. Сэ илъэсиплӏыр схузэгъэщӏэфаӏымэ, зы мазэм даурэ адыгэбзэ зрагъэщӏэн жери. Зыри жысӏаӏым, ау езыр илъэсиплӏым адыгэбзэ зэреджам уеплъымэ, зэрызимыгъэщӏэныр нахуэщ. Ар сэшӏэ сэ ари. Арышъы, ӏофыр боу зэхахьэ, ӏофыр боу зэхахьэ. Ежь ныбжьыкӏэхэм афызэхэмыфырэр нахьыжъхэм, ятэ-янэхэм, хэта зышӏэрэ зиакъыл тефэхэрэм агуригъэӏожьынэу икӏэрыкӏэу ахэр курсхэр къафызэӏупхынэу ебгъэджэжьынхэ фае. Сыд адыгабзэр кӏящыкӏагъэр? Сыд кӏящыкӏагъэр апэрэмкӏэ? Значит, непэ къыухыгъэмэ неущ ӏоф рылэжьэнышъ, къыгъэхъэнэу адыгабзэм урылэжьэнэу, къэбгъэхъэжьынэу, зэбгъэшӏэнэу ар угу илъэу укъэкӏуагъэмэ, ащыгъум ай чыжьэу кӏощтэп ар. Бэ ӏофэу къызэрзэхахьэрэ диаспорэм иӏоф узэгушыпсэн фаеу. Ау сэ джыри зэ къэсэӏожьы, набгъор хэбгъахьэу, ащ къыщебгъажьэу упӏухэмэ етӏанэ къыднэсхэрэр афэдэу кӏэмыупчӏэжьхэу, теубытагъэхэу акъылыр уцугъэу къытфэкӏощтхэн фай. Ар мышӏэ. Упсэу, упсэу, Хьамид, уэ уи декэ дыкӏуэнт мы упщӏэ дыдэм эклектикэ методологиехэр уи гупсысэм къыджепӏэну. Набгъуэ жыхуиӏэр псалъэ лъапӏэс, Тхьэразэ къыхухъу Мирэ жыхуиӏар. Ныджы сэ тхыпкъылъэр езгъэщӏа иужьым, езгъэджахэм псоми мис къыткӏэлъыплъи щыӏэс, ахэми жаӏэнс. Налшык радиом иригъэтхауэ пшысэти, хъыбарти, сэщӏэрэ прозэм и напэкӏуэцӏти, сэщӏэрэ литературнэ критикти, абы щӏэныгъэлӏхэм жаӏахэрти, Мамхэгъ Рае, Хьэкӏуашэ Андрей, Бакӏуу Хьанджэрий сымэ абыхэм епсэлъылӏахэуэ, абыхэм щыщ пычыгъуэхэр сэ сытӏысрэ къистхыкӏыу я адыгэбзэр дакъикъитхур сыхьэткӏэ зыхэсхыр стхыурэ жиӏар адыгэбзэкӏэ тхауи илъагъуурэ ахуэдэу зы гуп езгъэджа. Ныджы абы иужьми мысту теплъэуэ, видеоуэ дунейм тетыр илъс, ныджы куэдкӏэ нэхъыбэс. Мис псалъэм папщӏэкӏэ ипэрей тхьэмахуэми и гугъу сщӏас. Тхьэразэ къыхухъу Шурдым Жаннэ ирегъэкӏуэкӏ тхылъыпсэ жери. Адыгэбзэ усакӏуэ, тхакӏуэхэм епсэлъылӏэу. Абы етӏанэрейр урысыбзэу псалъитхут хэтыр сыхьэт ныкъуэ уэршэрым. Зы цӏыкӏу урысыбзэ хэмыту, дахэ цӏыкӏум хуэдэу усэм, усакӏуэм и гупсысэм, усэ зэритх щӏыкӏэм, ар цӏыхухэм зэрагурыӏуэ щӏыкӏэм тетэуэ. Ахуэдэу эклектикыу къэбгъэсэбэпын хуей набгъуэр. Адыгэбзэр дахэ цӏыкӏум хуэдэу зыхихын хуейс. Дэтхэнэ щӏыпӏэр ебгъаджэми, сыт хуэдэ цӏыху ебгъаджэми. Ауэ университетым абы къэкӏуа сыт хуэдэ уэ къыхэпхкъым, езыхэр Зэуали зэрыжиӏам хуэдэу я баллкӏэ къокӏуэри, Мирэ жиӏащ, зыхуей къокӏуэ, зыхуэмей къокӏуэ, ауэ къызэрыгуэкӏыу къэкӏуа яхэт, сыт хуэдэ яхэт. Нтӏэ, Мирэ и ӏуэхури, Зэуал и ӏуэхури тыншкъым. Университетым щӏэсым ебгъэджэныр тыншкъым. Ауэ абы и хэкӏыпӏэ къыхуэгъуэтын хуейщ. Хэкӏыпӏэр мыра, ныджы, псалъэм папщӏэкӏэ. Эрджэсым щапхъэу жысӏэнси, еплӏанэрей мы гъэ зыухынухэм Зэуал куэду фӏыуэ щыгъуазэси жиӏэнщ. Адыгэбзэ тхэн еджэн зыщӏэи, адыгэбзэ псэлъэфи куэд жиӏа ипэрей пщыхьэщхьэми. Нтӏэ, ныджы абы уэ утӏысрэ псалъэм папщӏэкӏэ тхыпкъылъэр ябгъэщӏыну яужь уихьэмэ, мыдрей зыщӏэ, тхэ еджэн зыщӏэм мыст ищӏынукъымэ, къыфӏэӏуэхунукъымэ. Ауэ абы лӏо епщӏэныр? Сэ сэ сыт сщӏэр? Адыгэбзэ тхэкӏэ еджэкӏэ зыщӏэхэм ар хагъэхъуэным папщӏэ зыхуэныкъуэр, граммер хуэныкъуэ, псэлъэн хуэныкъуэ, тхэн хуэныкъуэ. Тхэмэ дэтхэнэм дей гугъу ехьрэ? Ахэр къызогъуэтри, ахэмкӏэ щӏэгъэкъуэн сыхуохъу. Зы щӏыпӏэ нэса иужьым ар адыгэбзэ иригъэджын хъумэ е зыгуэрым адыгэбзэ гуригъэӏуэн хъумэ, дауэрэ нэхъ тыншу гуригъэӏуэфыну, абы и методхэр изогъэлъагъу нэхъыбэу. Псалъэм папщӏэкӏэ, зы текстым дыкъоджэри, мис мы текстым дыкъеджащ. Мы текстым сыт жиӏар? Лӏоуэ мыбы къыхэбгурыукӏар? Сытыт мы текстым къыбжиӏэну хуейр? Нобэ яхуезгъэхьа Хьэкъун Барэсбий и тхылъым щыщ напэкӏуэцӏ зырыз, пщыкӏуплӏ цӏыхум. Дэтхэнэ зым къызэрыгуэкӏыу напэкӏуэцӏ, мыбы феджэи, а напэкӏуэцӏым итым щыщ зы псалъэ зэӏуха къысхуэфтх. Зы псалъэ зэӏуха. Мы напэкӏуэцӏым къэкӏыгъэм и гугъу ещӏ, къэкӏыгъэм и морфологием и гугъу ещӏ, къагъуэта къыщӏатӏыкӏа щӏэинхэм и гугъу ещӏ. Апхуэдиз зы псалъэ зэӏухащ къитхыныр. Ауэ ар абы еджэн хуей. Апхуэдэу щыхъукӏэ, дэтхэнэ амалри къагъэсэбэпын хуейщ. Эклектикри, макъри, теплъэри, сурэтри, сэ сщӏэрэ, сыт хуэдэ темэм теухуа тхылъри къэгъэсэбэпын хуей, бзэр ебгъэщӏэнумэ. Бзэр зригъащӏэ къудейраӏымэ, бзэр ар и гур, и псэр нэсу ар зыхищӏэныращ. Ныджы ди жагъуэ зэрыхъунси, адыгэбзэ къудамэ тӏощӏ ӏуахауэ щытми, щӏэтӏысхьэныр е курдс, е тыркус, адыгэ мащӏэ дыдэщ. Ди жагъуэ зэрыхъунси. Нтӏэ, адыгэбзэр щебгъаджэкӏэ, адыгэ щӏэсми, сыт хуэдэ цӏыху щӏэсми, ар адыгэбзэм и фӏыщӏэр дэшхэгъу бзэ имыгъусэу и закъуэу адыгэбзэр езыр и езым и пкъым къыхэкӏ къарумкӏэ зиӏуэтэфу, и грамматикэми езыр тепсэлъыхьыфу, и литературэми езыр тепсэлъыхьыфу, и щӏэныгъэми езыр тепсэлъыхьыфу, а адыгэбзэ езгъаджэри, а адыгэбзэр хьэкъкӏэ и фӏэщ зэрыхъуар, и пащхьэм итым ар и нэгум иригъэлъагъуфуэ адыгэбзэр ябгъэдэтхьэмэ, хэхэсым и закъуэкъым, хэкури аращ, адыгэбзэр игъащӏэкӏэ кӏуэдынукъым абы щыгъуэ. Упсэу, Тхьэзэпхъуэ. Нтӏэ, Санэ, уэ уи декӏэ дыкӏуэнт, мо хэхэс адыгэхэм хамэбзэхэр ирагъащӏэм щыгъуэ, ирагъаджэм щыгъуэ, яни фэ фи декӏэ мо инглызыбзэкӏэ жыпӏэмэ, инглызыбзэр е французыбзэ нэгъуэщӏ, яни нэгъуэщӏ етӏуанэ бзэу ирагъаджэу щытмэ, нэхъ нэхъ дауэ, нэхъ ящӏыф, нэхъ яцӏыху икӏи дэгъуэу мэпсалъэ. Сыт хуэдэ методикэ нэхъ ирагъаджэр фи еджапӏэм? Тэ тадэжькӏэ къызэрэсӏуагъэм фэдэу блэкӏыгъэ зэӏукӏэм тисабыйхэмэ бзиплӏ зэрагъашӏэ ублапӏэ еджапӏэм зэрэчӏэсхэу. Япэрэу япэрэ илъэсым къызекӏухэкӏэ ежь яжьэ ӏулъэр адыгабзэу, ко адыгабзэ къэбзэ шъыпкъэп зэрэгущыӏэри тӏэкӏу нэмыкӏырэхэр къыхэтгъахьэу нэмыкӏырэ бзэу тшӏэхэрэ. Еджапӏэм къызыкӏахьэхэкӏэ япэрэ илъэсым. Арап, иврит джуртыбзэрэ арапыбзэрэ зэрагъашӏэ. Тхылъхэр джуртыбзэ зэрытхыгъэхэр. Арти ащымге тэублэ. Ахэр ярагъашӏэу зыхъуге методикэу зырилажьэхэрэр ежь хэгъэгум къигъэтлъыгъэ методикэмэ ярелажьэх. Итӏуанэ ахэри еным храгъахъоу, ипэ рагъашӏэу щытых. Япэм сабый цӏыкӏу къызкӏахьэге орэдрэ, тхыдэжърэ, еплъынрэ, джэгурэ джащтэу къадраубли цӏыкӏу-цӏыкӏоу ярагъашӏэх. Джуртыбзэм тхыбзэу хэтэри нахь макӏ, адыгабзэм фэдизэп. Ащ игъусэу арапыбзи рагъашӏэу яублэ. Ари къызэрэсӏуагъэм фэд цӏыкӏу-цӏыкӏоу орэд цӏыкӏухэр ярагъашӏэмэ, гущыӏэхэр ярагъашӏэу, ядэджэгухэмэ, къафыраӏуатэмэ тхыдэжъхэр. Джуртыбзэм сыхьатэу иӏэр нахьыб, арапыбзэм иер нахь макӏэу щэты. Ащтэу ящэнэрэ илъэсым къызысыхэкӏэ, ящэнэрэ классым инглизыбзэр къыхахьэ. Инглизыбзэр къызыхахьэкӏэ япэрэм нэӏуасэу фэхъунхэ фэшӏкӏэ шӏу ар зэтегъэпсыхьагъэу щыт. Сэ шӏу сыгу еӏу тадэжькӏэ инглизыбзэр зэрагъаджэрэ ящэнэрэ бзэу къекӏы. Фэӏазэхэу зэтегъэпсыхьагъэу программэр къэсы. Орэд цӏыкӏухэр къэгум ярагъашӏэ. Ахэмэ ягъусэу ятфэнэрэ илъэсым къызысыхэкӏэ адыгабзэр къыхахьэ. Шъуегупшыс илъэсиплӏэ адыгабзэр ялъэгъурэп, пэплъэн фаех. Япэм тэ тыцӏыкӏу зэхъум ятфэнэрэ классым тыкъэсыфэ адыгабзэри тлъэгъущтыгъэп. Зэрэсӏуагъэм фэд тхыбзэхэр зэнэмыкӏырэх. Япэрэу ятфэнэрэ классым къызысыкӏэ тхыбзэхэр тлъэгъущтыгъ. Дгъэшӏагъэхэу ӏэшӏэхэу тфэхъущтыгъэп, зы илъэсгий тфэухыщтыгъэп, псэори зэдгъэшӏэшъущтыгъэп. Цӏыкӏу-цӏыкӏоу яхэнэрэ илъэсэри гъусэу фэтшӏыгъ. Итӏуанэ сапэу къызэриӏуагъэм фэд Мирэ, тэри къытэупчӏых, адыгабзэр къинэу яфэхъунэу фаехэп, къинэу, отэгъоу, езбэрбэу зэбгъэшӏэн фай, унэмги къэтхэжь, экзамен мыр фэдиз гущыӏэ къызэбгъэшӏэн фай, ащтэу къинэу яфэхъумэ, адыгабзэм лъэу ешӏэкӏэ щтэ зэзгъэшӏэн фай, афэдэхэри къыхэкӏы, мары сэгущыӏэба, сыгущыӏэмэ икъугъэба, сытхэмэ хэты сфэтхэн, седжэмэ лъэу сызеджэтэ, лъэу шӏуагъэу сигъэкӏытэ, афэдэхэри къыхэкӏыщтыгъ. Арти адыгабзэм ебгъаджэхэу зыхъукӏэ яшъхьэ удэгущыӏэрэкӏэ икъутэп, ягуи удэгущыӏэн фай. Шӏу ялъэгъун фай. Мы бзэр яныдэлъфыбз, мы бзэр тибзэ ибз. Шӏу ямыгъэлъэгъоу зэрагъэшӏэнэу фэетэп. Япэм адыгабзэ езгъэджэнхэу зыхъукӏэ къафэсӏотэным иужьи сихьущтыгъ. Ат мыр тибзэ, мыр тиныдэлъфыбзэ зэбгъэшӏэн фай. Шъхьэм секӏущтыгъ. Итӏуанэ цӏыкӏу-цӏыкӏоу къызгурыӏуа мыр шъхьэм изакъоп сызекӏун фаер, гуми секӏун фай. Мы адыгабзэр яукӏэсмэ зэрагъэшӏэнэу фэет. Арти непэ шӏу нахь шӏу гум текӏу, тхыдэжъхэр къэтэӏуатэ, хэкум зесхэм, орэдэу къаӏощтыгъэхэ, идэхагъэ, тибзэ зэрэбае, ахэмэ нахь гум нахь сыфакӏоу сыублагъ. Итӏуанэ яужьырэ илъэсхэмэ тыкъызэсым, щтэ мыр зэтэгъашӏэ заӏоге, зесгъэукӏыхьажьыщтыгъэп, мыр зэтэгъашӏэ, типшъэ къикӏти ары. Шъуипшъэ къимыкӏын зыгори къышъудэтылъхьэрэп. Шъуӏаз, бзищ зэшъугъэшӏэгъах, шъуибзи зэшъугъэшӏэшъут. Шъуипшъэ къикӏти зэтэгъашӏэ. Ащ фэд зэрасӏорэм фэдэу адыгабзэм едгъаджэхэу зыхъукӏэ сэ сэркӏэ шӏу шӏу сыфай адрэ бзэмэ яфэдэу гъогухэр къыфэдгъотынэу. Инглизыбзэр баеу, тхылъхэр дахэу зэгъэфагъэу, программэр зэтегъэпсыхьагъэу, е арапыбзэ, е джуртыбзэр ищыкӏагъэ купэ ягъотэу щытэу зыхъукӏэ адыгабзэри яужьы къины хъутэп. Адыгабзэри тхъэгъон фай, адыгабзэри ӏэшӏэхын фай. Сщыгъупшэрэп тызэрыс чӏыпӏэ зэрэнэмыкӏырэ, сэ зэрэсабыйхэр сызэрадэлажьэрэ. Къызгурэӏуа университетым къызыкӏохэкӏэ студентхэри нэмыкӏырэ чӏыпӏэ адыгабзэ ӏумылъэу къызкӏахьэкӏэ зэрэнэмыкӏырэри къызгурэӏо. Сэ япэу адыгабзэ зэзгъэшӏэнэу кӏо тхыдэжъым зесгъэукӏыхьтэп, сятэ Мыекъуапэ тищэжьыгъагъ илъэс пшӏыкӏуитӏу синыбжьэу. Тхьапэ къысити, зэм нэс сшӏыщтыгъэ. Тхьапэ къысити, тхыбзэ купэ тэтхагъэу, ядэжьы къыӏуритхэжьи арапыбзэкӏэ, инглизыбзэкӏэ, сшӏэрэ бзэхэмкӏэ махъэхэр сэ на иӏуагъ махь мыр мазэ уиӏэ зэгъашӏ. Сятэ къыситыгъэти, сипшъэ къимыкӏына, къыситына сӏуи, сытӏыси зэсгъэшӏагъ. Итӏуанэ лъэу тхылъ узеджэтэ, тиунэ Мэщбэшӏэ Исхьакъ итхыгъэ Бзыикъо зао илъыгъэти, Мирэ а Бзыикъо закъо тхылъыр къэсыщти. Япэрэ нэкӏубгъом тхьамафэ ихьыгъ седжэфэ. Зы гущыӏэм седжэмэ къэсӏожьмэ, седжэмэ къэсӏожьмэ, къесгъажьэмэ тщыгъупшыжьмэ, сызеджэрэ къызгурымыӏоу зы тхьамафэ зы нэкӏубгъом сыхэтыгъ. Итӏуанэ цӏыкӏу-цӏыкӏу сыхахьэмэ седжэмэ седжэгум иӏэшӏугъэ къызыпӏэкӏахьэкӏэ адыгабзэм бгъэлэлэжьышъутэп. Ар сымыухэу тхылъым иужьи сикӏыгъэп. Илъэс пшӏыкӏутӏу сыныбжьыгъэ Мэщбэшӏэ Исхьакъ итхылъхэр, Кӏэрэщэ Тембот итхылъхэр, ахэр ары сиадыгабзэ зэрэсыублагъэри, сиадыгабзэ сегъэукӏэсыгъэри. Университетми сычӏэсыгъэп, еджапӏэми дыхи сычӏэхьэгъагъэп. Арти сишӏошъ рэхъумэ, амал иӏэмкӏэ, гъогу иӏэмкӏэ тыуплъэкӏумэ тыуплъэкӏугум студентхэри еджапӏэхэри етыгъэджэн фай. Итӏуанэ яшъхьэ тызэрэдэгущыӏэрэм фэдэу гори къытщымыгъупшэу гуми тыдэгущыӏэн фай. Итӏуанэ тыздэлажьэхэрэ цӏыкӏухэми иныхэми ежьхэми уаупчӏыжьын фай. Тэщтэу нахь ӏэшӏэхэу къыпфэхъут. Шъолъэу ешъушӏэшъута адыгабзэм, нэкӏо тешъугъэплъ, гъогухэри шъори къыфэшъугъэт, лъэу шъори ежьхэми яӏоф къыхабгъэлъхьан фай. Тэ тизакъоу тӏорэм мары шъучӏэтэ тӏу темыжьэу, ежьхэми таупчӏыжьэу, ежьырхэми тэщтэу нахь ӏэшӏэхэу яфэхъут, лъэу рашӏэжьышъутэ, тыкъызэдегупсэу тылэжьэн фай. Тхьэм иӏомэ мы зэӏукӏэр яужьырэу рэмыхъоу, адыгабзэ зыригъаджэхэрэмкӏэ зэдэгущыӏэшъоу, зэдэӏэпӏэжьэу итыгъэхъун. Адкэ ди нэтыным щэбэт кӏуам упщӏэ къатхауэ щытащ. Абыхэм ящыщ Безыр Забит апхуэдэ упщӏэ къыдитат. Дэ ди адыгэмэ къэбэрдей псэлъэкӏэмрэ кӏахэ бзэм зэмыщхьрэ и щхьэусыгъуэр сыт? Ари сыт лъандэрэ и историер? Апхуэдэ упщӏэ къыдитат. Зэуал, уэ удекӏэ щӏэддзэнт. Иджысту дэ адыгэхэр псори зыгъэгумэщӏ ӏуэхум ящыщ ди адыгэбзэр тӏууэ сыт гуэша щӏэхъуар, жари. Абы апхуэдэу щӏэщытыр, дауикӏ, зы адыгэу дыщызыщытбжкӏэ, зы адыгэбзэ щӏытӏурымытыр сыт, ди бзэр тӏууэ сыт щӏэхъуар жыдори. Абы щхьэусыгъуэ куэд иӏэщ икӏи зэхыбох нэхъыбэу ди адыгэбзэр тӏууэ зэгуэкӏыным а ӏуэхум гъуэгу щытехьар совет зэманыр къэунэхуу Адыгей щӏыналъэ жэуэ, Къэбэрдей щӏыналъэ, мыкӏэ Шэрджэс щӏыналъэ жэуэ ягуэшхыу сынырхэри, гъунапкъэхэр я кум дэту зэкӏэлъымыкӏуэж хъури аращ, жари. Абы щӏигъэхуэбжьащ, а ӏуэхур нигъэсыжауэращ абы, ауэ къыщежьар аракъым. Мы адыгэбзэр зэгуэкӏыныр къыщежьар нэхъ пасэу лъэхъэнэу мис мыпхуэдэ илъэсыращ, жэуэ пхужыӏэнкъым ар. Епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм зы щапхъэ къэсхьынщ. Лопатинскэ жэуэ щӏэныгъэлӏ щыӏащ. Мис а епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм щыгъуэ. Итӏанэ адэкӏэ Люлье, Леонтий Люлье. Ахэм ятхыжауэ щытащ. Апщыгъуэми ятхащ. Кӏахэм жыхуэтӏэмрэ Къэбэрдеймрэ я псэлъэкӏэр зэрызэтемыхуэр. Ахэр зы адыгэбзэу зэрыщытыр ящӏэт. Мыр зы адыгэбзэщ, ауэ апщыгъуэм диалект жаӏэу щытащ, пэжу. Диалект хуагъэфащэу щытащ. Совет зэманыращ бзэр щхьэхуэ-щхьэхуэ хъуауэ пэжу щаухуар. Ауэ апщыгъуэми мис а Люлье, Лопатинскэ сымэ, уеблэмэ нэхъ пасэжу уӏэбэжми ятхыжахэм къыхощ адыгэхэр, адыгэ мис а лӏакъуэхэр я бзэкӏэ псэлъэжу зэрыщытар. Псалъэм папщӏэ, Лопатинскэм мыпхуэдэу итхауэ щытащ. Беслъэнеибзэр, беслъэней лъэпкъым я бзэр, кӏахэбзэмрэ къэбэрдеибзэмрэ я кум лъэмыжым хуэдэу итщ, жери. Ауэ апхуэдэу щӏыжиӏар къэбэрдей псэлъэкӏэми, кӏахэ псэлъэкӏэми я псалъэхэр, я макъхэр беслъэнеибзэми зэрыхэтым щхьэкӏэ я кум. Абы къытесщӏыкӏри сэ итӏанэ зы щӏэнӏуатэ зэхуэс гуэрым деж сыкъыщыпсалъэу жысӏауэ щытащ. Ди адыгэбзэхэр, Адыгэбзэхэр жыдоӏэ иджы. Ахэм я алфавитхэр щызэхалъхьэм щыгъуэ, мис а совет зэманым и къыщыунэхуам щыгъуэ, алфавитхэр щызэхалъхьэм щыгъуэ, кӏахэмкӏэ кӏэмыргуей диалектыр лъабжьэ ямыщӏу, къэбэрдеймкӏи бахъсэн диалектыр лъабжьэ ямыщӏу, беслъэней диалектыр лъабжьэ ящӏауэ щытатэмэ, иджысту нэхъ дызэгурыӏуэным, зы адыгэбзэ щӏыжыным и ӏуэхур нэхъ къызэфӏэкӏыну щыта. Ауэ пэж, тхыдэм дей мыпхуэдэу хъуатэмэ, дауэ хъуну пӏэрэ жыпӏэу идэкъым ар. Ар зэрыхъунум Алыхьым зэриухуам хуэдэу ухуащ. Ауэ щӏэныгъэ ӏуэхукӏэ убгъэдыхьу уеплъмэ, нэхъыфӏ хъуну щытыну къыдолъытэ. Апхуэдэу щӏыщытыр абы и щхьэусыгъуэу хуэхъуар иджысту дыхыхьэмэ, абы тхыдэми, философиеми сытми дыхыхьэми куэд и щхьэусыгъуэщ а бзэхэр тӏу зэрыхъуам. Ауэ иджысту-тӏэ дигу къоуэри, дыщыадыгэкӏэ дызы зы адыгэбзэ диӏэн хуейщ, жаӏэри. Иджы абы ипкъ иткӏэ къежьауэ щыта, илъэс зытхухкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, зы адыгэбзэ тщӏыжынщ, зы адыгэбзэ къызэхэтлъхьэнщ, зы алфавитыр къызэхэтлъхьэнщ, жари, абы яужь ихьати, абы мес Къумахуэ Мухьэдин сыми тепсэлъыхьащ хуэдэу. Тӏэкӏу япэ иджыри сищынщи, 1790 и гъэхэм Къэбэрдеймкӏэ кърахьэжьэри, ди алфавитым зэхъуэкӏыныгъэхэр хэлъхьэн хуейщ, ди орфографие, пэжырытхэм зэхъуэкӏыныгъэхэр хэлъхьэн хуейщ, жари зы прожей гуэр ящӏауэ щыта. Прожейр куэдым щӏэныгъэлӏхэр елэжьа нэужькӏэ зэхуэсри, сэри сахэту зыдгъэбэлыхьу ар щӏэгъэбыдэн хуейт, ар къэтщтэн хуейт, а прожеищӏэр къэтщтэн хуей жытӏэу дызэхэсу Къумахуэ Мухьэдин къэпсалъ къытеувэщ аби къэпсалъэри жиӏауэ щытащ. Мы прожейм сэ ӏитӏкӏи ӏэ хуэсӏэтынт икӏи къэсщтэнт, ди къуэш кӏахэхэр мыхъуатэмэ, жиӏащ. Мыр иджысту къатщтэмэ, дэ зы зытщӏыжыну дыпылъщ, ди бзэр зы тщӏыжыну дыпылъщ, мы прожейр къатщтэмэ, мыбы нэхъри дызэгуигъэкӏыну жери абдейм къикъутэжауэ щытащ а ӏуэхур. Къикъутэжар къэбэрдеибзэм, къэбэрдей диалектым и закъуэ зэхъуэкӏыныгъэ хэлъхьэнращ имыдар. Сыту жыпӏэмэ, абы нэхъри кӏахэбзэмрэ къэбэрдей псэлъэкӏэмрэ дызэбгъэдишынут. Абы яужь, ауэ езым абдей утыку кърилъхьауэ щытащ. Мыр зы бзэ тщӏыжын гъуэгум дытехьэну дыхуеймэ, япэ къызэредгъэжьэн хуейр мыращ. Кӏахэбзэми къэбэрдеибзэми макъ зэхуэдэу хэтым хьэрф зэхуэдэ яхуэгъэувын хуейщ, жери, икӏи ахэри щапхъэу дигъэлъагъуу ахэр къигъэувауэ щытащ. Нобэ, уеблэмэ, а прожейри Къумахуэ Мухьэдин и проектыр лъабжьэ ящӏри, комиссиер аргуэру зэхэтӏысхьэри, илъэс бжыгъэкӏэ елэжьщ аби, ахэр мыстым щӏагъэбыдэн хуейт хабзэкӏэ. Къэбэрдей-Балъкъэр Джумхуриетми, Къэрэшей-Шэрджэсми, Адыгейми псоми къащту яубзыху абдей зы прожей, зы алфавит зэхэлъхьэным яужь ихьэн хуеяти, а девлетым деж щынэсым сыт и щхьэусыгъуэми, нобэ къыздэсым а проектыр нэмыгъэсауэ щытщ. Аркӏэ къыкӏэлъыкӏуэну упщӏэ-тӏэ зы литературэбзэ диӏэн хуейщ, жаӏэ. Зы литературэбзэ пщӏынщ, ауэ пщӏы щхьэкӏэ хэт ди хэт и диалектым ирипсалъэми абы зэран хуэхъунукъым. А зы зы адыгэбзэ пщӏыжын жыхуэпӏэр гугъущ. Политикэм дыхэмыхьэмэ нэхъыфӏщ, ауэ дыхэмыхьэу хъунукъыми, ар щыхъунур зы къэралыгъуэу дыщыту, зы унафэ дыщӏэту, зы щӏэныгъэлӏхэри елэжьу апхуэдэу щытмэщ. Ауэ дэ иджысту тхузэфӏэкӏыну Мухьэдин жиӏам хуэдэу зэгъунэгъу тщӏыну, унификацие жыхуиӏэращ абы къикӏыр. Унификацие, алфавитыр дызэгурыӏуэфыну. А зэгурыӏуэным пэкӏэ гугъукъым ар апхуэдэу пщӏымэ. Псалъэм папщӏэ, сэ Москва аспирантурэм сыщыкӏуам щыгъуэм Майкоп никӏахэу бзылъхугъэ хьэлэмэт къыддеджахэм, мис Мирэ ицӏыхунщ, Пэрэныкъу Людэрэ Тамарэ, Унэрокъу Тамарэрэ. Ахэм дызэхуэзати, япэ махуэ дыщызэхуэзахэм къызгурыӏуауэ щытакъым абы жаӏахэр, дызэпсалъэм. Иужькӏэ. Нэхъыбэрэ дызэхуэдэ пэт, зэхуэзэ пэт дызэпсалъэми, дэ тӏу псори дыфилологти, адыгэбзэм диалектхэм сыт хуэдэ макъ, сыт хуэдэм пэхъуми тщӏэти, псынщӏэу дызэгурыӏуащ. Итӏанэ абы теухуауэ зы щапхъэ къэсхьыжын, мес Сэнай жиӏар Мэшбащӏэ Исхьэкърэ Кӏэрашэ Темборэ я тхыгъэр сэбэп къызэрыхуэхъуам хуэдэу сэри си тезым, си диссертацием кӏахэбзэм щыщ щапхъэхэр къыхэзгъэувэн хуейти, Кӏэрашэ Тембот и шу закъуэр къасщтэри абы щапхъэ хэсхыну жысӏэри, япэрей напэкӏуэцӏипщӏым гугъу сригъэхьащ. Ар блэкӏа нэужькӏэ апхуэдизымкӏэ сыдихьэхыжри, щапхъэ къыхэсхыни сыпымылъыжу езы тхылъыр щӏэзджыкӏауэ щыта. Мис апхуэдэу упылъмэ, дыщыадыгэкӏэ мо бзэри тцӏыхун хуей, мыдрей бзэри тцӏыхун хуей жоуэ щыт, апхуэдэу мурад зыхуэдгъэувыжу щытмэ, дызэгурыӏуэным зэи хэлъынукъым. Къыщӏызогъэбыдэжри, апхуэдэу щӏэщытыр бзэ щхьэхуэ-щхьэхуэ хьэ хъуа жыпӏэмэ, гъащӏэм къиша ӏуэхугъуэщ ар, политикэми къишауи щӏы, сытми къишауи щӏы, иджысту дыхуей-дыхуэмейми диӏэщ литературэбзэу, адыгэ литературэбзэу тӏу. Дэ иджысту дызыпылъын хуейр ахэр зэгъунэгъу тщӏыжу, зэгуэрым зы бзэ, зы адыгэбзэ тщӏыжынура. Абы щхьэкӏэ адрей диалектхэм я бзэ кӏуэдынуракъым. Иджыри зы щапхъэ къэсхьын тӏэкӏу згъэкӏыхьами, мы Хэкум университет сыдэлажьэу, Къэрэшей-Черкес университетым журнал къыдыдогъэкӏ жысӏа, зы махуи сытепсэлъыхьа сымыгъуащэмэ, Хэку фӏэсща, Хэку щӏыфӏэсщари, мис Хьэмид сыми яжесӏауэ щыта, мы диаспорэм Хэку псалъэр ягъэлъапӏэу зэрыщытыр къэслъытэри, ар абы я плъапӏэу зэрыщытыр, я гугъапӏэу, хъуэпсапӏэу зэрыщытыр къэслъытэри, ар фӏэсщауэ щыта. Иджы абы ди мыбыкӏэ щыпсэу адыгэ тхакӏуэ литературэ къызэщӏэрыуам я тхыгъэхэр изгъэувати, ар щӏезгъэджыкӏыжыну тӏэ зэхэзгъэува нэужькӏэ, мыбы щыуагъэ хэтмэ, тӏэ псори редколлегие жыхуэтӏэм хэтхэр йоплъ. Абыхэм мыбыкӏэ нисхауэ низгъэувахэм ятхам зы хьэрыфкӏи фыхэмыӏэбэ жысӏэри яжесӏащ. Сыту жыпӏэмэ, пэж литературэбзэм и гъунэгъу зэрыщытыным хуэдэу, апхуэдэу щытщ, ауэ мы диаспорэм я адыгэбзэр хъума хъун папщӏэ сэ сыхэӏэбакъым, зэрыщыту къэзгъэнащ икӏи фыхэмыӏэбэ жысӏэри апхуэдэу тщӏа. Ари ящӏэн хуейщ хэкум, мыбыкӏэ щыӏэ адыгэбзэр ящӏэн, язгъэщӏэн папщӏэкӏэ. Дауикӏ, абы уеджэфу, абы псалъэ къыбгурымыӏуэ пэж Турхьэн ей гуэрхэри изгъэувати, ар кӏахэбзэ дыдэу, ари зэрыщытым хуэдэу изгъэуващ. Сыту жыпӏэми, ари зэрыщыӏэр ящӏэн хуейщ. Апхуэдэу щӏыжысӏэр зэгъунэгъу зытщӏыжынумэ, дыхуеймэ, кӏахэбзэ жыхуэтӏэри къэтщӏэнущ, къэбэрдеибзэ жыхуэтӏэри къэтщӏэнущ. Ауэ дызыпылъын хуейр мис мыпхуэдэу адыгэбзэм елэжьхэр, адыгэбзэм елэжьхэм адрей цӏыхухэм я пащхьэм итлъхьэн хуейщ, мори мори зэрытщӏэн хуейр. Мес сабийхэм бзитӏ зэдрагъащӏэ, зэрызэгъусэу зэдагъащӏэ, дэ зы адыгэбзэм и диалектитӏ сыт щӏызэдмыгъэщӏэфынур? Мис абы дытелэжьыхьын хуейуэ къызолъытэ. Упсэу, упсэу, сыпхуэхъу, нтӏэ, пэж зэрыжыпӏам хуэдэу. Тӏэкӏу дытелэжьыхьын хуейщ, нэхъыбэу ӏэмал иӏэу зэгъэщӏэн хуейщ адыгэбзэр. Адэкӏэ ди нэтыным еплъахэм адрей зэхуэс езанэм Заур Темыркъанов мыпхуэдэ упщӏэ къыдитат. Сыт хуэдэ тхылъ е аудио-видео материал къагъэсэбэпыну хуэкӏуа? Ар Хьэмид уэ дежкӏэ кӏуэнт. А упщӏэм зыхуигъэзэну зыхуеяр Езауэ Мадинэрат. А Мадинэ къыщытхэмыткӏэ сэ жэуап естынси, сэ сыт хуэдэ материал згъуэтми, урысыбзэ хэмытмэ, адыгагъэм тепсэлъыхьмэ, адыгэм и тхыдэм, и литературэм, адыгэм игу и щхьэ зытелъыр имыкъутэу сыт хуэдэ материалри къызогъэсэбэп, сыт хуэдэ макъри къызогъэсэбэп, сыт хуэдэ теплъэри къызогъэсэбэп. Сэ си еплъыкӏэр ара. Ауэ тхыгъэм узыхуэмейр хэпхыфынущ, щебгъаджэм дей. Макъым апхуэдэ зы ӏэмал уиӏым. Соплъри, пэж дыдэу абы жыхуэсӏам хуэдэу. Адыгэр имыгъэпыуду, хабзэр имыгъэпыуду, уэркъыжь, пщыжь, адрей мыдрей Андемыркъан и тхылъ Къардэнгъущӏ Зырамыку ис пщӏэрэ? А, Алыхьым жэнэткӏэ игъэгуфӏэ, лэжьыгъэ куэд ис Къардэн Зырамыку, Къардэнгъущӏ Зырамыку, ауэ тхылъым уоплъри, зы закъуэ дунейм пщыуи уэркъыуи тетар зы къэмынэ щӏэублэрэкӏэн хуейуэ зэритыр пщӏэрэ? Сэ апхуэдэ тхылъ ябгъэдэслъхьэфынкъым езгъаджэм. Адыгэбзэ зэзгъащӏэм сэ апхуэдэ зы макъ езгъэдэӏуэфынкъым. Сэ апхуэдэ зы теплъэ езгъэлъагъуфынкъым. И псалъэ зыухуауэ зы псалъэ зыухуа жиӏым щыр урысыбзэрэ тӏур адыгэбзэмэ, ар сэ абы и хъер къыщӏэсхынкъым. Сыхуейкъым сэ абы и макъми и теплъэми. Хэзгъэкъэбзыкӏыфынукъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, а тхыгъэм хызогъэкъэбзыкӏ. Колхозым щытхъуами, социализмэм щытхъуами, Ленин щытхъуами, Сталин щытхъуами, абдеж ӏузохри мыткӏэ къабзэу къэнар мыс сощӏ. Адыгэбзэ дыдэкӏэ итха щыӏэщ. Зы махуэ еплӏанэрей, етхуанэрей классрат. Нтӏэ, адыгэбзэм Зэуал фӏы дыдэу ещӏэр. Анэдэлъхубзэ, адыгэ литературэ, адыгэбзэ жиӏэу тхылъищ иӏэщ, тхылъищ гуп. Абыхэм сыхоплъэри, зы тхыгъэ къэзгъуэта, Мыжей Михаил ейуэ, Тхьэм жэнэткӏэ игъэгуфӏэ. Зы закъуэ урысыбзэ хэттэкъым, зы хьэм и дунейр къиӏуатэу тхыгъэр. Напэкӏуэцӏищ-плӏы хъути, ӏейуэ ӏэфӏу еджахэ пщӏэрэ. Ныджы материалу ябгъэдэплъхьэн ара адыгэбзэ ебгъаджэмэ. Сэ къэсхутар аращ. Сэ урысыбзэ езгъэджэну яужь ситынкъым. Инглизыбзэ езгъэджэну яужь ситынкъым, тыркубзэ езгъэджэну яужь ситынкъым, адыгэбзэ зэзгъэджэнур. Зы цӏыкӏуи бгъэдэслъхьэнкъым, мыст Фейсбукым Мэрием Багъ и тхылъ къыдигъэкӏати, езым и щхьэ дарий зыхуигъэсыжри, укъуаншэщ жиӏащ, ауэ тэмам и лэжьыгъэм щӏыхьышхуэ хузощӏ, тхьэразэ къыхухъу Мэрием Багъ, ауэ сэ адыгэбзэ фӏэкӏа ялъагъуну я пащхьэ ислъхьэнкъым. А, и инглизыбзэри жысӏынс къызэупщӏмэ, и урысыбзэр сщӏэмэ жесӏынс, и тыркубзэри жесӏынс, ауэ мыӏэрысэм и пащхьэм нэ яблоко стхын, нэ apple стхын, нэ эльма стхын. Мыӏэрысэ и сурэтыр сыхъуфынси, сабийм езгъэщӏэнэмэ аращ. Сэ си методыр ара, захуэ дыдэщ жысӏэкъым, ауэ сэ си бгъэдыхьэкӏэр ара. Сэ ныджырэ къэс мы илъэситӏым сыхьэт минрэ щиплӏрэ зэрезгъэджам апхуэдэ езгъэджа, зэзгъащӏэми фӏы дыдэу зрагъэщӏа. Къыпащэжащ сэ сыдей тхьэмахуэм сыхьэтищкӏэ зрагъэщӏэнур, и пэр къаубыдри и кӏэр езам къыпаща. ӏуэхур зытетыр ара? Упсэу. Аткӏэ, Мирэ, уэ уи дежкӏэ дыкӏуэнт мы упщӏэр. Дауэ фыгугъэрэ адыгэбзэр зы диалект къыхэхауэ псоми едгъэджэну щытыну хуей? Зы диалект пӏо хъущтэп джыри зэ къэсэӏо. Диалектыр хым къахэпхын фае. Зэуал зыфиӏуагъэ тэрэз зэкӏэ къэбарэу тпылъыр тащтэу хъугъа литературэ бзитӏу пӏомэ, географиер ары зэкӏэ зэлъытыгъэр. Зэпэшъхьафэу республикищыри щысы зэхъум, зэпэшъхьафэу зэкӏэ хъугъэ. Зэхэсыгъэхэмэ зы хъущтыгъэхэн фае. Гущыӏэм пае тэ Адыгэ хэкум Бэслъэнэй чылищ, аба Зэуал, чылищ Кощхьабл, Фэдз, Улап, Лэшэпсын, плӏы. Ахэр тызэхэсэу тыщытэпсэу, ау зы литературабзэ тиӏэу, литературабзэкӏэ дахэуи еджэх, дахэуи матхэх, дахэуи къаӏуатэ, ау гущыӏэхэр зыхъукӏэрэ джа диалектыр ары зытетхэр. Егъашӏи зэблахъугъэп, нысэ уиӏэми зэблихъущтэп, уахэхьами абзэ пштэщт. Арышъыры зэрыгущыӏэхэрэ зэфэшъхьаф, арау зэрытхэхэрэ зы. Афэдэ чылищыр афэдэу хъугъэмэ, тызэпэблагъэу адрэхэми зэкӏэми тызэхэсыгъэмэ, афэдэу зыгорэ хъущтыгъэн фае. Гущыӏэм пае тхылъ горэм къетхы мощтэу японхэмрэ китайхэмрэ абзэ зэрзэфэмыдэр шъошӏа, аба? Зэфэдахэп. Шъхьае японхэм бэрэ Китаим ибзэ литературабзэу яӏагъ еӏо илъэс пчъагъэ. Мэкӏэ-макӏэу хагъэкӏхэмэ, мэкӏэ-макӏэу факӏохэзэрэ ежьмэ я джыри Китаим ибзэ бэу агъэфедэ, ар ау шъхьафэу литературабзи яӏэ мэхъу. Афэдэу дунаим бэ щыхъурэр, бзэхэм яхьылӏагъэу гъэшӏэгъоныбэхэр щэхъух. Зэкӏэми анахь ӏофыр тымыгъэкӏодымэ ары сыд фэдэрэ диалекти, тымыгъэкӏодымэ ары. Ау еджэнхэу тызэнэсынхэу джыри зэ къэсэӏожьы диаспорэ джы республикэу щэу тыщысыгъэмэ диаспорэ джы къыхэхьашъырэ аи щедгъэджэнхэ фаемэ зы тхакӏэ, зы еджакӏэ. Адыкӏэ шъхьадж ичылэ, сэри сичылэ шъхьафэу щэгущыӏэх, сэри сэгущыӏэ сыфае хъумэ. Ягущыӏакӏэ зэкӏэми зэтефэщтэп. Ар ӏофэп ар. Ар зэкӏэри ау утхэныр, уеджэныр зэу тимыӏэмэ бзэр ядгъэшӏэшъутэп, къэсэӏо. Бзэр ядгъэшӏэшъутэп. Джары. Кӏодыщт. А зыкӏодырэр аӏорэ сыд? Процент тӏокӏищрэ пшӏырэм нахь макӏэ бзэм еджэ зыхъукӏэ бзэр мэкӏоды еӏо наукэм. Тӏокӏищрэ пшӏырэ. Дэхэкӏаеба ар? Ай фэдизыр еджэн фае. Джыдэдэм тэ тхьапш еджэрэр диаспорэ тэжъугъаштэ, кӏо хэку хэт дгъэӏылъыншъыр. Процент тхьапш еджэрэ? Хьамид, тхьапш пӏон? Адыгэбзэ зыджыра жыхуэпӏэр? Адэ? Адыгэбзэ зыджыр хэхэсу нобэ адыгэбзэ зыджыр минитху жыпӏыфынс. Минитху. Процент, проценткӏэ къэплъытэмэ, процент тхьапш хъущт? Процент щэм ебгъауэм мащӏэ дыдэс, ауэ а минитхур зэу адыгэбзэкӏэ зэреджэм къыпэкӏуэу мы илъэс блэкӏа илъэс плӏыщӏым зы мин закъуэм зрагъэщӏамэ, мы илъэситӏым и кӏуэцӏым ар минитху, минипщӏым нэса. Ныджыпсту мис Америкэм щокӏуэкӏ адыгэбзэ курс Емыш Жантий ирегъэкӏуэкӏри, щэрэ щитӏым и гъунэгъу ирегъаджэ пщӏэрэ, инглызыбзэкӏэ, щитӏым и гъунэгъу. Сэ щищым и гъунэгъу езгъэджа. Абы зы илъэс псо ныджы дыдэ нэщӏ къихьэри щигъэтыжауэ. Ахэм псоми ныджыпсту дуней псом пщӏэрэ, адыгэбзэм фӏыщӏэу къыхуащӏыр, дуней псом ис адыгэм, адыгэбзэмкӏэ зыкъызэрагъэзам хуэдиз блэкӏа илъэс щэныкъуэм зыкъыхуагъэзатэкъым. Ныджыпсту адыгэбзэм и фӏыщӏэр егъэлеяу лъагэс. Ипэрей зэӏущӏэми жысӏа, мис Алаш Нарт ныджыпсту Амед кърелъхьэ пщӏэрэ, зы дакъикъэ закъуэ зрикӏур, бжыгъэ пщӏыр занщӏэу къуегъащӏэ. Зы жери етх, макъкӏэ жеӏэ, тӏу жери етх, макъкӏэ жеӏэ. ӏыхьэ-ӏыхьэурэ кърелъхьэ. Мо здыщысым, зыгуэрэ щежьэм, зыгуэрэм еплъыну щыщытым, къызытрихынрэ и тхыкӏэри и макъри зригъэщӏэфынущ. Ныджы адыгэбзэм ахуэдизу цӏыхухэр бжьэр мыстым бжьэ пщӏа къэпщӏар бжьэ мыстым матэм зэрепщӏым хуэдэу дунейм тепхъыхьа адыгэр адыгэбзэм къыщыхуэкӏуакӏэ, дэ мы ӏэмалыр егъэлеяуэ тегушхуэу едгъэкӏуэкӏын хуейщ. Мис Санэ жиӏа. Санэ и бгъэдыхьэкӏэр гъэщӏэгъуэну зыгуэрщ, етхуэнэрейуэ адыгэбзэр а сабийм гурыбгъэӏуэфыныр, апхуэдиз бзэ и щхьэм ираӏуа иужьым. Нтӏэ, дэ ныджы, дауикӏ, дызыхэс лъэпкъым и бзэри, и мэри, и щытыкӏэри, и гъащӏэ лъытэкӏэри зыхыдощӏэ, дыхуей дыхуэмейми. Ауэ адыгэбзэм ущыхуэкӏуам дей, сэ Аустралием щыщи езгъэджа, Канадэм щыщи езгъэджа, Америкэм щыщи изогъаджэ езгъэджа. Псори адыгэс пщӏэрэ, зэхуэдэу адыгэс, зы цӏыкӏу зихъуэжкъым. Адыгагъэм щыхуэкӏуам дей зы цӏыкӏу зихъуэжкъым, бзэ ӏурылъыр ӏуэхукъымэ. Абы адыгагъэм и ӏэфӏагъэр мо зы цӏыкӏунитӏэ щӏыпӏэ дей утеӏунщӏэу, телевизорыр зэрыщӏэбгъанэм хуэдэу, машинэр зэрыщӏэбгъанэм хуэдэу абы а и гум илъ адыгагъэм тӏэкӏунитӏэ улъэӏэсыфмэ, абы зримыгъэщӏэну ӏэмал иӏым. Процент бжыгъэм уеуэмэ, бжыгъэмрэ абырэ зы цӏыкӏу зэтехуэкъым пщӏэрэ. Бжыгъэм дыкъигъэпцӏэнщ. Нобэ хэкум адыгэбзэр дэкъузауэ щытщ. Адыгэбзэ, уэлэхьи, сэ Налшык щэ хьэдэ мыхъужыну саубэрэжьыну адыгэбзэкӏэ упсэлъащ жаӏэу си нэгу щӏэкӏам, щэ, нэгъуэщӏ цӏыкӏуи лажьэ симыӏэт адыгэбзэ сызэрыпсэлъам фӏэкӏа. Нтӏэ абы хуэкӏуащ хэкур. Нобэ апхуэдэу щыхуэкӏуакӏэ, Хэкум щыӏэ цӏыхуми и адыгэбзэм и фӏыщӏэр ищӏэжын хуейщ. Къищтэжын хуей, нэгъуэщӏыбзэм яужь имыту. Сэ япэ щӏыкӏэ жызори, сабийм щӏыбым тыркубзэ, урысыбзэ, алманыбзэ, сыт хуэдэ бзи зрегъащӏэ, ауэ адыгэбзэм щыбгъэдыхьам дей адыгэбзэ фӏэкӏа зыхихын хуейкъым. Сэ жысӏэр аращ. Нэгъуэщӏ бзэ емыгъащӏэ жысӏэкъым. Ауэ а сабийм езым и бзэм и фӏыщӏэр ищӏэн хуей, мис Санэ жиӏа. Журт сабийхэм япэ дыдэ сыт ирагъащӏэр журтыбзэращ. Абы и щхьэм трилъхьэну зыри бзэ щыӏэкъым. Дэ тыркубзэри, алманыбзэри, нэмыцэбзэри, хьэрыпыбзэри, урысыбзэри, псори, псори, псори и щхьэ тыдогъэувэри, нтӏанэ адыгэбзэри абы кӏэщӏэтӏуну яужь дитщ. Хьэуэ, хьэуэ, мис мыбы китаибзэ щрагъэджкӏэ абы инглизыбзэ гуадзэкъым, урысыбзэ гуадзэкъым. Китаибзэр китаибзэу ирагъаджэ, японыбзэр японыбзэу ирагъаджэ. Цӏыкӏу щӏэгъэкъуэну бзэ иӏым. Ауэ нэгъуэщӏ бзэ зэбгъэщӏ, бзэ куэд пщӏэныр, полиглот ухъуныр дэгъуэ дыдэщ. Ар нэгъуэщӏ зыгуэрщ, ауэ адыгэбзэр езыр щхьэхуитщ, я. Университетым къудамэу къыщищтэкӏэ, адыгэбзэр щхьэхуитщ, бзэ, дуней бзэхэм ящыщ зыщ. Нтӏэ мыр апхуэдизу чэжыуэ мыстым лъахэм щӏидывгъэгъэтӏысхьэжыр, нэгъуэщӏ бзэ гуэдзэу. Хуиту щрет, ӏэу, хуиту щрет, хуейӏым. Не экзамент жыӏэ, не сынав жыӏэ, упщӏэ ехьэлӏэ жыӏэи блэкӏ. Хуейӏымэ, урысыбзэи жомыӏэ, инглизыбзэкӏэ уемыпсалъэ, тыркубзэкӏэ уемыпсалъэ, адыгэбзэкӏэ епсалъэ, адыгэбзэ зэбгъащӏэм. Мис абы щыгъуэ зы цӏыкӏу проблемкъым пщӏэрэ. Упсэу, нтӏэ, ар тӏэкӏу гугъу щытынкӏи хъун, Хьэмид. Уэ зэрыжыпӏам хуэди, Санаи зэрыжиӏам хуэди, хамэ къэралым щыпсэу щыгъуэ, япэрей бзэр а къэралыбзэращ. Итӏанэ абым и кӏэлъыкӏуэр анэдэлъхубзэра къыщӏэкӏынщ. Абы ебгъэджэным щхьэкӏэ. Ауэ нтӏэ унэм зэхахмэ, ар нэгъуэщӏ ӏуэхущ, ауэ ирагъаджэм щхьэкӏэ ари гугъущ. Тхьэ зэхуэхъуам. Адэкӏэ зы упщӏэ сиӏэжщ. Зы терминологие диӏэну хуей? Диалект псоми хуэмыдэу, екӏуу дгъэувыфыну пӏэрэ? Мира Уэдудикэ, щӏэдзэнт. Сэра? Терминологием къыфэдгъэзэжьыгъэра? Терминологиер зэлъытыгъэр сэ сызэреплъырэмкӏэрэ джа зыфэсӏуагъэу зы тхакӏэрэ зы бзакӏэрэ иӏэ зыхъукӏэ терминологие фэпшӏыным зи проблемэ хэлъэп. Адыгэ терминологие тэ тшӏыгъэ Дузджэмкӏэ, Дузджэмкӏэ тшӏыгъэ зы Хьамид имыкӏэсэ урыс терминхэри хэтхи, тырку терминхэри хэмытэу адыгабзэу терминхэр къыфэдгъоси, тхи шъырэ мощтэу дгъэӏылъыгъэ. Диплом зытхырэр мыдэм итетэу терминхэр ыгъэфедэщт. Ыкӏи агъэфедэ ыкӏи проблемэ щыӏэп терминологиемкӏэрэ. Проблемэу Ауэ сэ слъытэрэр зэтекӏэу тызэрытхэрэр ары. Гурыӏуэгъуэщ. Ауэ терминологиеми хохьэ, мо Зэуал зэрыжиӏам хуэдэу адрей щэбэтым кӏахэ терминологие къагъэсэбэп, нэгъуэщӏ Кӏахэ, шапсыгъри. къэбэртай, Хьэуэ, къэбэртай шапсыгъри аращ, литературабзэм къэбэрдейр аращ, ара псори ахэр зы зэтефэрэн терминологие. фаеп джыри, джыри зэтефэрэп ахэр. Ахэр итӏани зэтедгъэфэнхэ фае. Аба, Зэуал? Джыдэдэм ахэри зэтекӏыщтых. Сыда пӏомэ грамматикэр зэрытхыгъэр нэпэмыкӏ, литературэ зытхыгъэр нэпэмыкӏ, терминхэр ай къапкъырэкӏы. Арышъыры кӏахэмрэ къэбэртай литературабзэмрэ зэтекӏыщт терминхэр зэрэгугъэрэмкӏэ. Тэ Дузджэ щытшӏыгъэ тэ титерминхэр ары. Мира, зэтекӏыщту щытми, ар адыгэбзэщ. Адыгэбзэ. А зэтекӏыр зэтебгъэхьэфынущ адыгэбзэу щытмэ. Тэмам. Ар проблемэу жысӏэкъым. Ар зэтедгъэхьэным пае а тхакӏэр зын фае, еджакӏэр Тхакӏэр зын фае. нэгъуэщӏ. Итӏанэ терминыр ай къыпкъырэкӏы. Псалъэм папщӏэ, мис дэ Къэгъаз гъэзэжь, сэ нахь дахэм идэсэп зыӏуагъэм нахьыеу къэгъаз гъэзэжь а зы еджакӏэмрэ тхакӏэмрэ тимыӏэу зэдедгъэштэни тлъэкӏыщтэп хъущтэп икӏи фэсэӏо. Лэжьын хуейщ, пэжыр жыпӏэмэ, зы пщащэ дыщэпсалъэм жысӏауэ щытар абы, мис псалъэм папщӏэ мы Хъуэж Фэхьри зы псалъэ гуэрхэр апхуэдэу абы къигупсысакъым, адыгэбзэм къыхихащ, адрей урыс терминологием пэхъунухэу. Ахэр зы махуэ сэри телефонкӏэ дызэхуэтхащ тӏэкӏу. Абы теухуауи дызэрыгъуэту щытмэ, абыи дытелэжьыхьын ди гугъэщ. Къины хъущтэп ар, къины хъущтэп. Абы? Нтӏэ, хуэщӏынущ. Иджыри къэскӏэ апхуэдэ мурад зыхуагъэувыжауэ щытакъым. Зы пщащи зар, урысыбзэм и терминологиер диӏэти, урысыбзэри и гъусэу, адыгэбзэм и гъусэу зэрагъэцӏыхун хуейти, ар хуэщхьэпэти, Абы папщӏэкӏэ ар апхуэдэу щытащ. Иджы апхуэдэ проблем щыдимыӏэжкӏэ, урысыбзэ зэгъэщӏэн проблем щыдимыӏэжкӏэ, езы адыгэбзэр зэдгъэщӏэн терминологие дыхуейщи, мис аращ. Пэж зы пщащи Мадини жиӏауэ щытащ, Къэбэрдеймкӏэ йолэжьхэ, апхуэдэ гуэрхэр иджыстуи куэд мис а Къардэн Мусэдин сымэ ахэр апхуэдэхэми йолэжь, ауэ Хэкумкӏэ Мадинэ жеӏэ, абы терминологическэ комиссие зэхэтӏысхьэу абы унафэ къихьын хуейщ, жери. Дэ мыдежым едгъэджэн папщӏэ, адыгэбзэр едгъэджын папщӏэ апхуэдэ унафэ дыхуейкъым. Дэ дызыхуейр ди еджакӏуэхэм ар къагурыӏуэу, адыгэбзэр къазэрыгурыӏуэн ӏэмал тщӏымэращ. Мис абы дытетын хуейуэ жызоӏэ. Хэкумкӏэ, дэ хэкум а терминологие комиссиеми я пащхьэм изылъхьэнухэр дэ идмылъхьэмэ, Ари илъхьауэ абдейми а ӏуэхур щызэфӏэгъэкӏын хуейщ. Дэ мыдей дыщыщыӏэкӏэ, адыгэбзэм дей щедгъэджкӏэ, мис мыдей адыгэбзэм и ӏуэхур къызэрызэфӏэдгъэкӏыным яужь дитын хуейщи, ар къэдгъэсэбэпын Тхьэм жиӏэмэ. Адэкӏэ дэ ди терминологиер фӏыуэ бзэм езэгъауэ щытмэ, егъэджэныгъэм езэгъауэ, хэзэгъауэ щытмэ, ӏэмалыфӏ хуэхъуауэ щытмэ, хэкумкӏи къахуэщхьэпэнщ. Иджы зэрыхъумкӏэ, хэкум дей адыгэбзэр яджын папщӏэ, мыдежым хэхэсым адыгэбзэр зэредгъэджын методикэр абы нэхъ къахуэщхьэпэн хуейуэ къызолъытэ. Ну, хэхэсым, хэхэсым тэ щетэгъаджэхэшъыр, тэ тиметодикэ тӏэкӏу нэпэмыкӏыщт. Терминология зи гугъу сщӏыр, терминология. Ау терминхэр зэфэдэу гущыӏэм пае Адыгэ къэралыгъо университетымрэ Дузджэ университетымрэ зэтефэщтых зэкӏэ терминхэр. Зэ щхьэкӏэ зэтефэ, зэтефэ, зэтефэп ахэр, ауэ зэтрагъэфэнщ хуеймэ. Ари-тӏэ бзэм лей хэбгъэувэ зэрымыхъум хуэдэу, бзэр езым, бзэм езым къимыщтэмэ, лей хэувэнукъым абы. Бзэм къищтэн хуейщ ар. Бзэм и хабзэм хэту. Апхуэдэу щытмэ, къищтэнущ, къимыщтэмэ, къищтэнукъым. Къищтэщт, къищтэщт. Тэмэм. Тэмэм. Сыт Нтӏэ. пӏэкӏэ? Нтӏэ, Сэна, уэ уи дей къэдкӏуэнт абы упщӏэ дыдэм, терминологием ӏуэхур. Джыдкӏэ нэхъ ӏущ жаӏэ, нэхъ Сэна и щӏалэу ӏуэху егъэджэн нахьышӏу зэкӏэмкӏи. Дзитӏым зыгорэ къахихыжьын. Сэ сэ санахьыжъмэ саӏукӏэтэп, амэ къэсӏожьынэу сиӏэ сэркӏэ адыгабзэр псынэ. Адыгабзэм ипсынэ зы, ар хэкум ит. Тэрэз непэ зы зы хэкуми тисщэп, а зы псынэми тыӏусщэп. Арэу хэти псэ ежь ищалъэ псэу ригъэхъуагъэр ехьы иунэ щешъо. Мы псынэпсэр нахь чыжьэу лъыкӏуатэмэ къэс нэпсэу къанэ. Зым псыр зэр псым ӏус, зым нэпсы псынэпсым щыщэу нэпс къыхэнагъэу инэпс къыкӏэкӏэу щыс. Арти мы тӏу зэхэкӏми тигу къеуэн, зы къэнэжьынэу тыфай тиадыгабзэ тэ хэхэсхэмкӏэ, чыжьэу щыӏэхэмкӏэ шӏу тыкӏэхъопсы, хэкуми тыкӏэхъопсы, тиадыгабзэ ипсыни тыкӏэхъопсы. Мары нэкӏмазэм уинэкӏы хъумэ псы фалӏэ узэралӏэрэм фэд ахъчамэм тхэӏажьы тыгъэкъуахьэмэ. Мыдрэ типсынэ, тиадыгабзэ ипсынэ тыкъылъыӏэсыжьырэп. Чыжьэ, тыкӏэхъопсыжьы, тикӏас. Арти тӏу зэхэмыкӏыу, щэуи зэхэмыкӏыу, зы къанэу мыр типсынэ текӏужьымэ, тиадыгабзэ ипсынэ, итгъотэжьынэу сеплъы, мэгъушъыгъэп мыр. Тхьэм иӏомэ умынэпсэу, псырачэу, псынэм изэу, текӏужьыни, тгъотыжьыни, икӏэрыкӏэу псы фалӏэр лӏахэр етгъэшъожьын, тиадыгабзи рэмыкӏодэу къэнэжьын. Тхьэшъуегъэпсэу. Тхьауегъэпсэу дахэу къэпӏуагъ. Нтӏэ, иужь дыдэм зы упщӏэ сиӏэщ, псоми хуэзауэ, апхуэдэу. сыноупщӏыну сыхуейт. Зы жэрдэм, инициативэ мы зэхуэсым къикӏыу пщӏыфмэ, пщӏыфтэмэ, сыт хуэдэ хъун? Зэуал уи дей къыщӏэддзэнт. Упщӏэр къызгурыӏуап сэ. Мы зэхуэсым къикӏыу, мы зэхуэс, мы пшыхьыр и Результатом сегодняшнего вечера какую инициативу можно предложить урысыбзэкӏэ жыпӏэ? Хьэмид къэбгъэмэхыщт. А мыс нарт макъым тӏэкӏу зэпиуд хуэдэу къакӏуэращ. Тхьэуегъэпсэу. Сэ къыбгурымыӏуэнурат. Сэ къызэрыслъытэмкӏэ, сэ къызэупщӏмэ, мыпхуэдэу щрет, мы пандемие тӏэкӏу ӏукӏуэтам къытхуидэу щытмэ, нэхъыфӏыжт. Мыпхуэдэу узэктану щымыту, дызэхуэсу адыгэбзэм теухуауэ зы щӏэныгъэ, щӏэнӏуатэ зэхуэсыфӏ тщӏытэмэ, хъуну къызолъытэ. Тыркум дей хуеймэ, Кфар-Камэ дыкӏуэнщ, хуеймэ, Иорданием дыкӏуэнщ. Феблагъэ, ӏейуэ ди гуапэщ, ӏейуэ гуапэ дыдэ хъун. Зы спонсорыфӏхэр къэдгъуэтарэ зэхуэсам. Дэрыракъым, дэ ди закъуэкъым жыхуэсӏэр иджысту мыбы адыгэбзэм елэжьыфыну, адыгэбзэм и егъэджэным хуэщхьэпэну гупсысэ. Итӏанэ адыгэбзэм елэжьыр куэд иджысту щыӏэхэщ. Абы теухуауэ мис апхуэдэу дызэхуэсмэ хъунт. Итӏани зумкӏи ирагъэкӏуэкӏ мис апхуэдэ мыстышхуэхэр. Апхуэдэ зыгуэрэ зэхуэсамэ хъунт зэры адыгэбзэм теухуа. Мис мыпхуэдэу нобэ дызытепсэлъыхьар адыгэбзэм и методикэми тепсэлъыхьащ щытащ икӏи дигу къызэреуэр адыгэбзэр хэкӏуэдэжыну, хэмыкӏуэдэжыну сыт хуэдэ ӏэмал щӏэн хуей жытӏэу иджы езы адыгэбзэ дыдэм теухуа. Мис а терминологие дыдэми дрипсэлъэнщ. Щхьэж мыст удын зэхэдзэ нэхърэ акъыл зэхэдзэ, жиӏащ адыгэм. Акъыл зэхэдзэкӏэ мис а псалъэ зетхьэнухэми дытепсэлъыхьынщ, хэт сыт жиӏэми, хэт сыт хуэдэ псалъэ къищыпыжу къигъуэтми, ахэри абы дытепсэлъыхьынщ. Мис ахэм теухуауэ зы зэхуэс гуэрэ тщӏамэ фӏы хъунт. Тэмэм, упсэу. Мира, уэ уи дей нтӏэ. Сэ къэсӏонэу сызыфаер зэкӏэми, зэкӏэми, зэкӏэми тызпылъын фаер бзэр унагъом къихьажьынэу, бзэр унагъом илъынэу, бзэр ашӏэу тади еджакӏо къэкӏонхэу. Тынэм фэд, тыпсэм фэд едгъэджэн фалӏэх шъхьае бзэр амышӏэу къэкӏох. Бзэр зымышӏэу къакӏорэм епхьылӏэщт методикэр къэугупшысыжьынышъыры зыгорэ амал иӏахэмэ еджакӏэрэ тхакӏэрэ иӏэу чӏэтэгъэкӏых. Нахь дэгъоу, нахь дэгъоу ашӏэным пае, нахь тызэпэблагъэу тыхъуным пае зы тхакӏэрэ зы бзакӏэрэ зы еджакӏэрэ ыкӏи унагъом бзэр илъынэу, хасэми ӏоф арэшӏ, нахьыжъхэми ӏоф арэшӏ, зэрыобществэу ӏоф арэшӏ фаеми бзэр мэкӏоды сыдэу щытми. Бзэр мэкӏоды. Итӏанэ сэ сыгу згъэкӏодырэр сэ адыгабзэ сшӏэрэп еӏо мэгушӏо. Сыд узщыгушӏукӏрэ сэӏо. Сшӏэрэп еӏо мэгушӏо. Джай тынэсыгъ, тыдэкӏи ары мыри сӏощтэп, мо хэгъэгури сӏощтэп, мы хэгъэгури сӏощтэп. Бзэр ышӏэн фаеу тащтэу тшӏын фае, джары тызэгупшысыщтыр. Бзэр гущыӏэу, гущыӏэу. Сыухыгъэ. Упсэу, Хьэмид, уэ уи дейкӏэ, сыт хуэдэ инициативэ, сыт хуэдэ жэрдэм? Ныджы мы зэӏущӏэм хъерышхуэ къыпыкӏащ, егъэджакӏуэ дыщэхэр, щӏэныгъэлӏ дыщэхэр слъэгъуащ, абыхэм я гупсысэхэм щыгъуазэ сыхъуа, мыр икъукӏэ сэркӏэ лъапӏэщ. Ауэ сэ жысӏэну сызыхуейр мыращ. Ныджы Тыркум пщӏэрэ зы бэдрэжан жылэ къещэху, хамэ къэралыгъуэм кърешри. Ар зэ закъуэ фӏэкӏа хэплъхьэ хъуӏым пщӏэрэ, жылэ къыщӏэкӏкъым. Етӏанэрей гъэм а жылэр уокӏуэри къыбощэхужри, нытӏанэ а бэдрэжаныр хыболъхьэри къыбогъэкӏ. Ныджы дэ адыгэбзэ едгъэджыным жылэ иӏэу, пкъы иӏэу зэдгъэщӏам адыгэбзэр игъэбагъуэу зы адыгэбзэ едгъэджэн хуей. Абы и амалыр къэдгъуэтын хуейщ. Сэ зыри сгъэкъуаншэкъым. Мыбдежым Зэуали и лэжьыгъэкӏэ ину-ину щӏыхь хузощӏ. Нирэ сригъэджащ, си профессорщ, ину-ину щӏыхь хузощӏ. Сэнай аращ, Езауэр къытхэмытми аращ. Сэ зыри зыри сыгъэпудкъым, зыри зыри сыгъэцӏыкӏукъым, ахуэдэ зыгуэрыр зесхуэкъым. Сэ хэт сыт илэжьми гурэ псэрэкӏэ дэзӏыгъыну аращ сызыхуейр. Ауэ сэ къэсхутар псори захуэси жысӏэкъым. Алыхьым сэ сщӏэр минрэ щэ минкӏэ щхьэщыкӏыну цӏыху мин къыщигъэхъу мы щӏыналъэм. Ялыхь, ар дыгъэлъагъу. А, нтӏэ, нобэ адыгэбзэ егъэщӏэн ӏэнатӏэм сыщыӏуткӏэ, хуэфащэу сылэжьэн хуейщ. Адыгэбзэ ӏэнатӏэр сэ си пщэ къыщыдалъхьакӏэ, нобэ сэ си пащхьэм адыгэбзэ дэгъащӏэ жаӏэу, цӏыхубэ къыщыувкӏэ, сэ абыхэм яхуэфащэу жылэ илъу адыгэбзэ язгъэщӏэн хуейщ. Сэ мыращ сызэгупсысыр. Жылэ илъу адыгэбзэ язгъащӏэмэ, дэтхэнэ бзэр зэрагъащӏэми ӏуэхукъым, а я гум илъ нэса бзэр къагъэсэбэпурэ ягъэбэгъуэнщ, нэгъуэщӏхэми ирагъэщӏэнщ, я унагъуэми ирашэлӏэнщ, я ӏыхьлы благъэми ирашэлӏэнщ, зыхыхьа лъэпкъми адыгэбзэкӏэ щыпсэлъэнщ, гупми адыгэбзэкӏэ щыпсэлъэнщ. Армырмэ, мис нетӏэ жыхуэсӏам хуэдэу, кӏахыу ди жагъуэ зэрыхъунси, тхэу цӏыхуищ зисыр. Ари адыгэбзэ къудамэм щеджаӏым. Нтӏэ, илъэс пщыкӏущ лъандэрэ адыгэбзэ кӏахкӏэ тхэу зы цӏыху закъуэ уимыӏэмэ, лӏо пщӏэныр? Лӏо пщӏэныр? Лӏо илъэс пщыкӏущым пщӏар? Тӏэкӏунитӏэ узэгупсысыжын хуейщ. Сэ уэ узгъэкъуаншэу араӏымэ. Сэ уэ пхуэсщӏ фӏыщӏэр мы дунейм зыми къыпхуищӏынкъым. Ауэ гъунджэ соубыд, гъунджэм укъызэрищыр ара жызоӏэ. Сэ нэгъуэщӏ зыри зесхуэкъым. Санал и лэжьыгъэр, и щӏэныгъэр, ар зыхэт ӏуэхур ӏей дыдэу сигъэгумэщӏащ. Иджыпсту согупсыс, ярэби, Санэ и пӏэ ситамэ сыт сщӏэфынт жызори. Дауэрэ язгъэщӏэнт абы, сыт, сыт есхьэлӏэнт? Ари кӏах диалектыр. Кӏах диалектыр къэбэрдейр ебгъэщӏэным нарэ щыуащӏэ, плӏыуащӏэкӏэ нэхъ куэд утелэжьыхьын Хьэмед, хуейщ. джыдэдэм кӏах тӏорэп, къэбэртай тӏорэп, къэсӏуагъэр зэхэпхыгъа? Сыд о къаигъэ кӏэпшӏыгъэр ар? Адыгабзэр сэӏо. Ауэ сэ Адыгабзэр. къайгъэ сщӏыраӏымэ, уэ, уэ Кӏах, тевбыдауэ кӏах кӏах сӏуагъа? сыкъэбгъэщӏар. Мис нетӏэ жыпӏаӏэ, сэ си диалектымкӏэ укъызэпсэлъаӏым жыпӏэри. Диалектэп ар, литературабзэ узэрезгъэджагъэр зэбгъэшӏагъэп сӏуагъэ. Уэлэхьи Ар зэзгъэщӏам. щырэ, мырэп Фӏы ӏофыр дыдэу. зыфакӏорэ Къуекъуэ ӏофыр Налбий, зыфакӏорэр Къуекъуэ адыгабз. Налбий сэр хуэдиз зыми гурымыӏуа ебгъэджахэм. Хьамед, тхьауегъэпсэу, къызгурыӏуагъ сэ о угу илъыр бэшӏагъэу ар, ау афэдэ дэдэу къилъэшъугъэу укъэгущыӏэныр чӏап. Хьэуэ, сэ, сэ жысӏэм зы цӏыкӏу пцӏы сыти ехьэкӏ-къехьэкӏи хэлъкъымэ, Тхьауегъэпсэу. узгъэкъуаншэкъымэ. Ауэ ӏуэхур зытетыр ныбжызоӏэ. Сыбубыр ӏуэхум, сызытетыр жомыӏэ жиӏэкӏэ зыгуэрым къыхуашэнут абы ещхьу. Къэпӏуагъэм ыныкъо къызэрэзгурымыӏори дэгъу. Дэ Хьэуэ, псори нобэ къыбгуроӏуэ. дызэхуэсар зыр зым уасэ хуэтщӏыжынуракъым, хэт дауэ иригъаджэми, хэт жытӏэнуракъым. Дэ дызыхуейр Ары сыт тшӏошӏы сэри. адыгэбзэм дрилажьэмэ, адыгэбзэм тевгъэпсэлъыхь. Абы абы и хэкӏыпӏэр. Аращ нэхъкӏэ дэри жытӏэн куэди диӏэщ, ауэ апхуэдиз зетхуэкъым. А Нарт и упщӏэхэм жэуап еттыжмэращ. Ар Нэхъкӏэ тэрэз, ар тэрэз. тэмэм, тэрэз. Нтӏэ-нтӏэ, псоми, псоми лэжьыгъэ дахэ ирагъэкӏуэ. Фощӏ адыгэбзэм теухуауэ, методологием теухуауэ лэжьыгъэ дахэ фи университетым, фи егъэджапӏэхэми, цӏыху ебгъаджэхэми псоми арэзы къыфхуэхъу жытӏэнщ лэжьыгъэфӏ Тхьэм жиӏэмэ. Ари и дахагъэр мы цӏыхухэм ебгъаджэм зэрыщытым щхьэкӏэ щӏыхьышхуэ къыдощӏ Тхьэ зыхуэхъуа. Сэ уэ уи дей дыкӏуэнт мы упщӏэ дыдэм, къыджепӏэтэмэ, сыт хуэдэ жэрдэм мы хуэдэ зэхуэс зэхуэсхэм сыт хуэдэ къикӏыну пӏэрэ? Сэ мы зэӏукӏэм хэсхырэ къышъосӏожьын. Ди ӏэпхъабэхэр зэхэтщымэ, зэгъусэхэп, зэхэтлъхьажьмэ зы ӏэгу рэхъу. Ащ фэд. Мыӏитӏор зы гум екӏужьых. Зы нэр гъымэ, адрэми нэпс къыкӏэкӏы. Тхьэм иӏомэ, тинэхэ рымыгъыхэу, тыгушӏопсэу, тиӏэхэр зы ӏэгум екӏужьхэу, зы гум екӏужьхэу, тибзи рымыкӏодэу тыщыӏэн. Итӏуанэ сэ Тхьэм иӏомэ, сызфаер къыдэхъунэу адыгабзэ зригъаджэрэ кӏэлэегъэджакӏохэмэ зы чӏыпӏэ яӏэнэу, зы унэ яӏэнэу, зы набгъо яӏэнэу. Фейсбукым зы мафэ мыщ блэкӏыгъэ зэӏукӏэм зэухым зы куп зэӏусхыгъ, шыу закъу фэсыуси, ащ шъукъеблагъэмэ сигопэт, адыгабзэ зригъаджэхэрэмкӏэ гъусэу тызэфэхъоу, тызэупчӏыжьымэ, тызэдегупшысэжьэу тызэхэтынэу. Уизэкъонэ ӏэшӏэхэп. Адыгэмэ яӏорэр къытщыгъупшэжьырэп, гущыӏэжъэ тэдэ ткӏуами зыдэтэхьэ, утӏумэ уз, узымэ ущыӏахэп. Арти Тхьэм иӏомэ, тызэгъусэу, тызэдэӏэпӏэжьэу, тызэупчӏыжьэу, къин къытэкӏугъэми гъогухэр фэтгъотэу итыгъэкъун. Тхьашъуегъэпсэу. Тхьаразэ пхуэхъу, тхьаразэ пхуэхъу, нтӏэ, ари фӏыщ. Атхэ Мадинэ апхуэдэу къритхащ концерт зыгуэрэ зэхуэс яӏати университетми, ари ди гъусафакъым ныщхьэбэи апхуэдэу дежьащ. Ара тхьэразэ къыпхуэхъу псоми, ӏейуэ си гуапэ хъуа ныщхьэбэ зэман фиӏам щхьэкӏэ. Хьид едгъэкӏуэкӏуащ, тхьэразэ къыпхуэхъу, фи гупсысэ дахэхэр федоӏуащ, фи лэжьыгъэм дахэхэми девгъэцӏыхуащ. Щӏыхьышхуэ фыдощӏ зэкӏэ псоми фи лэжьыгъэм теухуэу. Зэуал икӏэм деж зы псалъэ жыпӏэнумэ, хуит узощӏ. Дэтхэм еплъахэм. Тхьэ уигъэпсэу, Нарт, мис етӏуанэ дызэхуэпшэсри, дыбгъэуэршэращ. Псор щӏызетхуэр адыгэбзэращ, адыгэбзэр мыкӏуэдыжыну. Зы щапхъэ къэсхьынщи, нобэ тучан тыкуэным дыздэкӏуам, маркетым дызыщӏэтым зы хъыджэбз цӏыкӏу дызэпсалъэу цӏыхуитӏ дыхъути, дызэпсалъэти, тыркубзэкӏэ фычеркес жери, дыадыгэщ жысӏа. Уэри уадыгэ жысӏэри, адыгэбзэкӏэ жысӏати, evet жиӏа. Нтӏэ, тыркубзэ щимыцӏыхукӏэ, е и адэ, е и анэ дэтхэнэрауэ пӏэрэ адыгэ жысӏэри, уи адэ хьэмэрэ уи анэ адыгэлӏ жысӏэм, пэжщ, ар тыркубзэкӏэ жысӏащ къыгурыӏуэн папщӏэ. Адыгэбзэ къызэрымыгурымыӏуэр щысщӏэм, уи адэра хьэмэрэ уи анэра адыгэ щыжысӏэм, тӏурикӏ жиӏа. Ӏейуэ си жагъуэ хъуащ, псалъэм Пынарбаши дыщыщ, Пынарбаши дыдэсащ, жиӏащ, адыгэхэм Хьэзей жыхуаӏэм. Абы дыщыщ, тӏэ фи адыгэ унагъуэцӏэр пцӏыхурэ жысӏати, сцӏыхукъым, жиӏа. Сигу къеуар и ади адыгэу, и ани адыгэу, и адыгэ унэцӏэри имыщӏэу, адыгэбзэ макъыр къызэхихащ, зэрыадыгэбзэр къищӏащ, ауэ икӏи иримыпсэлъэфу. Мис апхуэдэхэр куэд ӏейщи, иджы схузэфӏэкӏмэ, пщэдейми пщэдеймыщкӏэми тезгъазэу а хъыджэбз цӏыкӏум дей сыкӏуэу, телефоныр къызэӏуезгъэхыу и адэм е и анэм сепсэлъэн си гугъэ. Хъыджэбз цӏыкӏур ӏейуэ мэгуӏэж адыгэбзэкӏэ псэлъэну евгъэщӏакъым адыгэбзэ жысӏэу тӏэкӏу сегиин жызоӏэ. Сыт мыгъуэ уегийкӏэ, ауэ си пщэ илъкъым ар сегиену, ауэ сигу къызэреуар жызоӏэращ. Мис апхуэдэу куэд сабий щыӏэщ. Псом хуэмыдэу мис иджысту. Хьэмид зэрыжиӏауэ, адыгэбзэм куэдым я гупэ хуагъэзащ, куэд къызэщӏэрыуащи, мис апхуэдэу сабий щыӏэхэр дгъэгушхуэн хуейщ, ахэми я адэ-анэм депсалъэми, псалъэм папщӏэ, мис а хъыджэбз цӏыкӏум мис адыгэбзэ сывгъэщӏамэ, профессорым сепсэлъэнут жиӏэу университетым зэрылажьэр жысӏащ, мис мыбы дахэкӏейуэ сепсэлъэнут жиӏэу яжриӏэжмэ, ари мис апхуэдэхэр куэду щыӏэщи, ди жагъуэ зэрыхъу. Мис апхуэдэ нэхъ мащӏэ хъуну, ди адыгэбзэр зыцӏыхун нэхъыбэ хъуну, аращ зыхуейри. Адыгэм сыт хуэдэ и ӏуэхури хъуэхъукӏэ кърегъажьи, хъуэхъукӏэ еухыж, сэри апхуэдэу сыхуейщи, Алыхьым апхуэдэ ди адыгэбзэр мыкӏуэдыну нэхъ бэгъуэну дигъэлъагъу. Тхьэм жиӏэмэ, упсэу, Тхьэразэ пхуэхъу. Мирэ, уэ удекӏэ иужьрей. Зэуал ыӏуагъэм сэри сыкъыпэуцу адыгабзэр мыкӏуэдыным пае. Бэ тапэ къифэрэр а макъэр зэхихкӏэрэ къэуцоу сыд бзэ шъугущыӏэрэ адыгабзэ, сэ сяти адыгабзэкӏэ гущыӏэщтыгъэ еӏо. Афэдэ зыхъукӏэ угу мыузын плъэкӏына, тыгу мэузы. Бзэр ныбжьыкӏэмэ зэраӏэкӏэмылъыжьыр къэнэфагъ. Амалэу щыӏэхэм тяжъугъэус, сыд тшӏэн фаер джыри? Сыд фэдэрэ бзэ орэгущыӏ адыгабзэмэ? Тызэхэхьан, тызэгурыӏон, тэзэрэшӏэн, зы гъогу горэм тызэдытехьан, зы тхыбзэ гори тиӏэн, зым ыгу илъыр адрэм къышӏэнэу, еджэнэу, зэфэтхэнэу, зэдэгущыӏэнэу амалэу щыӏэр бэ. Иныщэу титэкъухьагъэшъы тызэрэугъоижьышъумэ, бзэм тиугъоижьын амал иӏэмэ, тхьашъуегъэпсэу. Упсэу, Тхьэразэ. Нтӏэ, Хьэмид, уэри? Япэрауэ, мыпхуэдэ зы зэӏущӏэ зэрыпщӏам папщӏэ ину фӏыщӏэшхуэ пхузощӏ, Тхьэразэ къыпхухъу. Мы ди щӏэныгъэлӏ дыщэхэм дайпсэлъылӏэу, ди гукъеуэ яжетӏэу, я гупсысэм ди щӏэныгъэм хагъэхъуэну, я гупсысэр зыхэтхыу, дэ ди гум илъ, дэ къэтхута хуэдэу къытщыхъухэри яжетӏыфа хуэдэ зы ӏэмал къыдэптаси, Тхьэразэ къыпхухъу. Сэ адыгэбзэр кӏуэдыну си фӏэщ хъуӏым, адыгэбзэр мыкӏуэтэнуи си фӏэщ хъуӏым, ауэ мыбы и ауэм къыпэкӏуэр мыращ. Дэ адыгэбзэр дызэрадыгэм папщӏэ, адыгэбзэр зэрыӏэфӏым папщӏэ къэтпсэлъу, адыгэбзэр зэрыдахэм папщӏэ зэдгъащӏэу, адыягъэ, адыгэ ухъуным и и нэхъ нэщэнэ дыдэр адыгэбзэр зэрыпщӏэр, зэрыпщӏэм къызэрыпэкӏуэр ар зыхэтщӏэуэ, дэнэ дыщыпсэуми, дэнэ бзэм и гуэншэрыкъым дыщӏэтми, дэнэ лъэпкъым и дэнэ лъэпкъри ди тепщэми, ди гури ди псэри адыгэу къанэу, ди адыгэбзэри жылэ зиӏэ адыгэбзэу, жылэ зыхэлъ адыгэбзэу, зэдгъащӏэм нэгъуэщӏым иримыгъэщӏэну ӏэмал имыӏэу абы и гум а адыгэбзэр къыщыкӏыу, а адыгэбзэр щыхэхъуэу зы бгъэдыхьэкӏэ псоми зыхэтщӏэу, Тхьэм узыншагъэкӏэ ди бзэр дгъэкӏуэтэну, лъыдгъэкӏуэтэну насып тхуищӏ. Тхьэразэ къыфхухъу псоми, къыткӏэлъыплъами ину ину фӏыщӏэ яхузощӏ. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу. Нтӏэ, Санаи, уаулейкӏэ. Иужьрей. Япэрэу тхьауегъэпсэу къэсэӏожьы, Нарт, мыщ къызэребгъэблэгъагъэм фэдэ чӏыпӏэ къызэрэсфибгъэфагъэ. Мары къатхыхэри сэлъэгъу Фейсбукымкӏэ мыфэдэ зэӏукӏэ адыгабзэкӏэ рэгущыӏэхэу зэралъэгъурэмкӏэ шӏу ягу къырагъэхьажьы. Сэри сызэреплъырэмкӏэ адыгабзэ кӏодыжьынэп, Тхьэм иӏомэ. Хэти ежь инэфынэ цӏыкӏу зэрэфэгъапсэу игъапсэмэ, псэумкӏи нэф-нэфэу къэтшӏыжьын, тиадыгабзи къэтыгъэнэфыжьын, гу адыгэу дунаим тетхым игуи тлъыӏэсын, зэригъэшӏэжьрагъэми зэригъэшӏэжьын, тилъапсэхэри тыгъэпытэжьын фай, лъэпсакӏэхэри тшӏын фай. Тхьэм иӏомэ, тибзэ тиугъоижьын, зы чӏыпӏэ тызэӏумыкӏэжьыгъэми зы бзэу дгъотыжьын. Тхьашъуегъэпсэу. Упсэу, Тхьэразэ къыпхухъу а псоми ди нэтыным еплъахэм фи фытхахэми къытхуэгъэгъу деплъыфаӏым. Уэршэр yani сыхьэтитӏкӏэ едгъэкӏуэкӏуащ, сыхьэтитӏрэ тӏощӏ минут тӏощӏ, дакъикъэ тӏощӏ хуэдиз блэкӏыу щытщ. Араси къытхуэгъэгъу, ауэ фи упщӏэхэри деплъын Тхьэм жиӏэмэ, жэуапри еттыжын хъун Тхьэм жиӏэмэ. Нтӏэ, ди хьэщӏэ лъапӏэхэр ӏейуэ си гуапэ хъуа ныщхьэбэ зэман зэрыфиӏам щхьэкӏэ. Мы зэӏущӏэм евгъэфӏэгъуащ фи псалъэ дахэм, фи лэжьыгъэ дахэм псори дыбгъэщӏу фи гупсысэхэм еплъхьу ар куэду и уасэщ, куэду лэжьыгъэфӏщ. Аращи, Тхьэразэ къыфхухъу, иджыри хъеркӏэ Тхьэм жиӏэмэ, дызэхуэзэжын. Нтӏэ, ди гъусахэр иджыри зэ жытӏэжынщ, профессор Иуанхэ Зэуал, Къайсэри къалэм щыӏэ Ириджэс университетым адыгэбзэмрэ адыгэ литературэм и къудамэм и лэжьакӏуэщ. Тхьэразэ къыпхуэхъу. Адэкӏэ Дузджэ къалэм щыпсэу Хьэкӏэмыз Мирэ, ари Дузджэм адыгэбзэмрэ адыгэбзэ адыгэбзэмрэ адыгэ литературэм и къудамэм и лэжьакӏуэщ. Дузджэ къалэм. Адэкӏи ди гъусащ Хьэмид. Нтӏэ, къысхуэгъэгъу Хьэкӏэмыз Мирэ профессор, доктор Хьэмид, Нэзэр Хьэмид ари докторщ, егъэджакӏуэщ, адыгэбзэ игъаджэу интернетымкӏэ, нтӏанэ Къайсэри къалэм хасэм пыщӏауэ егъэджауэ щыт. Адэкӏэ иужь жытӏэнукъым, ауэ ди шыпхъу лъапӏэр Пӏэтӏуэщ Санаӏ Кфар-Камэ щыпсэу адыгэ егъэджакӏуэщ, адыгэбзэр игъаджэу школым, еджапӏэм. Псоми тхьэразэ къыфхуэхъу, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, хъеркӏэ дызэхуэзэжын. Хъерыгъуэкӏэ. Узыншэу. Шъотхъэжь. Узыншэу.